Уӕ изӕр хорз, эфиры программӕ «Бӕрцытӕ». Дзурдзыстӕм, ӕхсӕнад цы банкъуысын кӕны, ӕргом дзы цӕмӕ здахынц ӕмӕ дзырддаг чи вӕййы, уыцы хъуыддӕгтыл. Уый тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахонӕм, йӕ ныхасы уӕз кӕмӕн ис, ахӕм адӕймӕгты. Ацы хатт нӕ дзырды сӕр уыдзысты ӕрмӕстдӕр хсӕнмӕ-хсӕнты кӕуыл ахъуыды кӕнӕм, ахӕм хъуыддӕгтӕ. Афтӕмӕй та сӕ хъомыс ахсджиаг у. Ныхас кӕндзыстӕм минералон хъацӕнтыл. Диссаг ма кӕмӕ фӕкӕсӕд, тыллӕгӕн куыд ахъаз сты, уый иууылдӕр зонӕм. Нӕй ахӕм быдыр ӕмӕ уыцы буаргъӕдтӕ кӕуыл не рынцадысты, фынджы бӕркадыл уый тынг ахады. Фӕлӕ замантӕ ивынц, цаутӕ дӕр афтӕ. Уӕрӕсе ӕрлӕууыд рӕстдзинад агурыны фӕндагыл, ӕмӕ кӕд искӕмӕ афтӕ кӕсы ӕхсӕнадон-политикон бонрвитӕнтӕ минералон хъацӕнтӕм ницы бар дарынц, зӕгъгӕ, уӕд рӕдийы, уӕллӕй комкоммӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, уыцы буаргъӕдты фӕрцы фӕсарӕйнаг паддзахӕдтимӕ тынг фидар экономикон бастдзинӕдтӕ дардтам. Ныр фӕсарӕнтимӕ фӕзулдзых стӕм, ӕмӕ нӕм уыдон дӕр бавзыстой, ницуал федтат, зӕгъгӕ. Уӕдӕ нысан кӕнын нӕ абоны темӕ дӕр – хъацӕнтӕ, хотыхтӕ. Цӕмӕн ӕй афтӕ рахуыдтам, уый фӕстӕдӕр бӕлвырддӕр зӕгъдзыстӕм. Ныр та уал бацархайдзыстӕм фӕсарӕйнаг быдырон хорзӕхтӕ цӕмӕй ис баивын, стӕй сӕ истӕмӕй баивӕн уӕвгӕ дӕр ис ӕви нӕ, уый раиртасыныл. Чи нын баххуыс кӕндзӕн уыцы хъуыддаджы, уыдоны нӕмттӕ уал уын зӕгъон. Тотраты Олег, Уӕрӕсейы Федерацийы хъӕууонхӕдзарадон центры регионалон хайады сӕргълӕууӕг. Олег, дӕ изӕр хорз. Себетты Владимир, нӕ республикӕйы хъӕууонхӕдзарады министрады зайӕгойты хайады сӕргълӕууӕг. Бузныг, кӕй нӕ бӕрӕг кодтай, уый. Бигъаты Сафарбег, хъӕууонхӕдзарадон комплекс Зӕмджыны сӕрдар. Сафарбег, ӕгас нӕм цу. Ӕмӕ Цӕгӕраты Руслан, экономист. Уе зӕр хорз уе ппӕтӕн дӕр нӕ уазджытӕ. Куыд загътон, афтӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр минералон хъацӕнтӕ систы хотыхы хуызӕн нӕ абоны царды. Ӕмӕ цӕмӕй нӕ ныхасы темӕ йӕ мидис фӕбӕлвырддӕр кӕнын кӕнӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды, Владимир, дӕуӕй райдайын. Сӕрд кӕронмӕ фӕкъул кӕны. Тыллӕг ӕфснайд фӕуыдзыстӕм, бавналдзыстӕм ногӕй цӕттӕгӕнӕн куыстытӕм. Дӕ хорзӕхӕй, зӕгъ-ма, минералон хъацӕнтӕй куыд ӕххӕст стӕм? Минералон хъацӕнтӕй ӕххӕст стӕм, уыдон хъуамӕ уой заказгонд. Мах скӕнӕм, сымбырд кӕнӕм заявкӕтӕ алы районӕй дӕр ӕмӕ уыдон арвитӕм Мӕскуымӕ. Стӕй нын нӕ заявкӕ сӕххӕст кӕнынц, мӕ нын сӕ ӕрбарвитынц. Чи кӕцы цы рӕстӕджы райдайы кусын, уымӕн йӕ уыцы рӕстӕджы ӕрбаласынц. Къуылымпытӕ нӕ уыди? Нӕ уыди. Ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ цавӕр бӕрӕггӕнӕнтимӕ бакъахдзӕф кӕндзыстӕм? Мӕнӕ тыллӕг куы рымбырд кӕнӕм, уӕд нӕ афӕдзы хатдзӕгтӕ цы уыдзысты? Зӕрдӕдарӕн сыл ис? Куыннӕ, куыннӕ, алцыдӕр уызӕн хорз, фӕлӕ мӕнӕ цалдӕр хӕдзарадоны ис, ӕмӕ баййӕфтой къуылымпытӕ, мӕнӕ сыл их ӕрцыди, кӕуылдӕр хус рӕстӕг ӕрцыди мӕ уыдонимӕ кусдзыстӕм. Нӕ бон цы у, уымӕй сын уымӕй сын фӕкӕсдзыстӕм. Владимир, цӕмӕй зӕгъын, минералон хъацӕнтӕм гӕсгӕ алцӕмӕй дӕр ӕххӕст стӕм, стӕй, стӕй фидӕнмӕ дӕр ныфсджын цӕстӕй кӕсӕм. О. Ага. Уӕвгӕ, быдыры чи кусы, уыдонӕн сӕхи дӕр афӕрсӕм, куыд цӕттӕ стӕм, уымӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды Сафар дӕуӕй райдайын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, сымах уӕ куысты пайда кӕнут уыцы минералон хъацӕнтӕй? Ӕнӕмӕнг. Кӕдӕм? Кӕцытӕ сты? Фӕсарӕйнӕгтӕ сты ӕви уӕрӕсейӕгтӕ? Уӕрӕсейӕгтӕ. Уӕрӕсейы уӕддӕр. Цӕмӕн афтӕ равзӕрстат, цӕмӕн снысан кодтат уӕ хицӕн? Уӕрӕсейы хъацӕнтӕ ницы хъуаг сты. Зонӕм ӕй, уыдонӕй кусӕм, ӕмӕ сын балелой сын бахӕссӕм, ӕмӕ тыллӕг вӕййы хорз. Никуы куыстон фӕсарӕйнаг хъацӕнтӕй, нӕхи дӕр сын ахуыр кӕнӕм. Мӕнмӕ ницы хъуаг сты хиуӕттӕ. Ӕппындӕр фӕсарӕйнӕгтӕм не вналут ӕви? Ӕрмӕстдӕр Уӕрӕсейы? Мӕнӕ гербицидтӕм. Цӕмӕй хӕмпӕлтӕ, кӕрдӕджытӕ марӕм, уыдон вӕййынц фӕсарӕйнӕгты хатгай. Нӕхимӕ сӕ нӕ уадзынц уый тыххӕй ӕви куыд? Бирӕ рӕтты нӕ уадзынц. Сафар, цыфӕнды минералон хъацӕнтӕ дӕр куы райсӕм ӕмӕ дзы нӕ тыллӕгӕн фидар бындур вӕрӕм, зӕгъгӕ, уыцы хъуыдыимӕ куы спайда кӕнӕм, уӕддӕр ӕрдзы ныхмӕ цӕуӕн нӕй. Куыд бамбӕрстон, афтӕ. Мӕнӕ ныртӕккӕ Себетты Владимир дӕр уый кой скодта, зӕгъгӕ, дам, иуӕй-иу хатт цавӕрдӕр ӕрдзон фыдбылызтӕ ӕрцӕуы ӕмӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд сымах дӕр ацы хатт бавзӕрстат ацы аз уыцы цы уыди, фӕбӕлвырд ма кӕ. Уый уыди 23 июля раст 6 15 минуты ӕвдӕм сахатӕй афтӕ изӕрӕй. Ӕмӕ афтӕ ӕрбадымдта, ӕрбадымдта ӕмӕ 4 минутӕттӕм нӕ уыди хабар. Ӕмӕ ӕппындӕр быдыр ницуал фӕуагъта 4 минут, уый диссаг у. Афтӕ, цыма ницуты афтӕ акодта. Тыллӕг фесӕфта. Уӕвгӕ цы уыди, уӕ быдырты цы? Надхор. Вӕййы нӕм картоф дӕр, фӕлӕ ацы аз картоф нын сагътам надхор. Ӕмӕ иуылдӕр фесӕфти. Сафар, ма дзы ӕппындӕр ницуал рауайдзӕн? На, кой дӕр дзы нӕй. Сафар, афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ минералон хъацӕнтӕй пайда кӕнут уӕрӕсейӕгтӕй, зӕгъгӕ. Ӕнӕмӕнгӕй. Мах бафарстам Ӕлборты Иван, зӕгъгӕ, эколог, профессор, сӕ миниуджыты тыххӕй нын цӕмӕй зӕгъа, уыцы хъацӕнтӕн алы хъацӕнӕн дӕр, уӕрӕсейӕгтӕн дӕр, фӕсарӕйнӕгтӕн дӕр, стӕй сӕ куыд пайда кӕнынц, цы пайда кӕнынц, уыдӕтты тыххӕй. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уал ӕм байхъусӕм ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Табуафси, фыццаг скъуыддзаг ма нын равдисут. Хъӕугӕ та цӕмӕ кӕнынц минералон хъацӕнтӕ? Йӕхӕдӕг дыргъ не сзайдзӕн. Дыргъ чи у, кӕннод зайӕгой чи у, уыдон рӕвдздӕр рӕзой. Ӕмӕ сӕ цы элементтӕ, цы микроэлементтӕ хъӕуы, уыдон ӕгуыдзӕгӕй-ӕгуыдзӕгдӕр кӕнынц зӕххы мидӕг. Уымӕн ӕмӕ бирӕ рӕстӕджы куы зӕххимӕ куы кусай, уӕд дзы цы хъацӕнтӕ и, цы элементтӕ дзы, уыдон къаннӕгӕй-къаннӕгдӕр кӕнынц. Ӕмӕ фаг нӕ кӕнынц, цӕмӕй зайӕгойӕн, цӕмӕй рӕсугъдӕй ӕмӕ дзӕбӕхӕй рӕза, уый тыххӕй. Ӕмӕ хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй дӕр рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уыцы хъацӕнтӕ кӕнын. Мах сахуыр стӕм фосы фаджыс пайда кӕнын, фӕлӕ уый дӕр фаг нӕ кӕны. Алкӕмӕ уыйас фос кӕм и ӕмӕ цыдӕриддӕр нӕ быдыртӕй уыдон фаг комой. Стӕй ис ахӕм зайӕгойтӕ ӕмӕ фосы фаджыс хорз у, фӕлӕ ма ноджыдӕр хъӕуы минералон хъацӕнтӕ, цӕмӕй ноджы хуыздӕр зайой уый тыххӕй. Бынтон ӕнӕ хъацӕнтӕй тыллӕг къаддӕр вӕййы. Хъацӕнтӕ куы нӕ бахӕссай, хъацӕнтӕ, уӕд фыццаджыдӕр мӕнӕ севооборот кӕй хонынц, абон иу культурӕ байтау, райсом иннӕ. Фыццаджыдӕр уый дӕр хъуамӕ уа, уымӕн ӕмӕ алы культурӕйӕн дӕр хъӕуы йӕхи микроэлементтӕ кӕй хонынц, уыдон. Къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц, иумӕ дзы иу тыллӕг куы сайай, куы зайын кӕнай, уӕд ын нӕ рауайдзӕн. Ӕмӕ йӕ ивын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ алы халсар дӕр агуры йӕхи микроэлементтӕ. Афтӕ зӕгъы Ӕлборты Иван, мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ ныхӕсты ис, цӕмӕ аздахӕм не ргом ахӕм хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ, Олег, сымах кӕсут мыггӕгты ӕвзарты хӕрзхъӕддзинадмӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм хъӕууонхӕдзарадон хабӕрттӕм. Мӕнӕ цы санкциты къӕппӕджы бахаудыстӕм, уыдонмӕ минералон хъацӕнты рдыгӕй зӕгъӕм куы кӕсӕм, уӕд нӕ уавӕр куыд уыдзӕн? Алы зайӕгӕн дӕр нӕмӕгӕй кӕнын хъӕуы саразын уавӕртӕ, цӕмӕй дзӕбӕхӕй рӕза ӕмӕ стӕй уӕд хъӕздыг тыллӕг радта хӕрзхъӕд тыллӕг. Ӕмӕ уыдон уыцы уавӕртӕй иу у сӕйраг минералон хъацӕнтӕ чи сты, уыдон. Зайӕгой зӕххы бынӕй донимӕ цъиры бирӕ химион элементтӕ, цӕмӕй йӕ буаргъӕд сараза, йӕ буар. Зӕххы уӕлцъарыл мӕнӕ надземный массӕ кӕй хонынц, стӕй уӕд уидӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ цас фылдӕр уа уыцы массӕ уӕлцъар чи у, уыйас тыллӕг ӕрзад уӕлдӕр уыдзӕн. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ сыф у фабрикӕ. Ӕмӕ уыцы сыфы фӕзынынц ӕппӕты фыццаг уидӕгтӕ цы дон цъирынц химион элементтимӕ, уыдон сымбӕлынц сӕ уыммӕ, мах хонӕм сӕ первичные аминокислотатӕ. Ӕмӕ уыдон фӕзынынц сыфы. Азы кӕрон уыдон аразынц тыллӕг. Зайӕгойтӕ тынг бирӕ хӕссынц семӕ химион элементтӕ зӕххӕй. Ахӕм дӕнцӕг ӕрхӕссынӕн ис иу центнеримӕ мӕнӕу, чи у мӕнӕуы зайӕгойтӕ нӕ, уыдон хӕссынц азот ӕртӕ килограммы, килограммы 200 граммы фосфор ӕмӕ ӕртӕ килограммы 200 граммы та калий. Мӕ цӕвиттон хӕдзарад куы райса 40 центнеры, уӕд ӕй 40 лахат кӕнут. Ӕмӕ ахиздзысты сӕдӕйӕ фылдӕр. Ӕмӕ царды афтӕ у, тыллӕг куы райсӕм, науӕд хор, хор аласӕм складмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕусы хоримӕ, хӕусы элементтӕ ацӕуынц йӕ фӕдыл. Мӕ уыцы бӕрц, элементты бӕрц мах фӕстӕмӕ зӕхмӕ куы нӕ бахӕссӕм, уӕд афӕдзӕй-афӕдзмӕ зӕххы хъӕздыгдзинад къаддӕрӕй-къаддӕр кӕны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый нӕмӕнгӕй стӕй фӕзындзӕнис зайӕгойты тыллӕгыл мӕ сӕ хӕрзхъӕддзинадыл. Олег, мӕнӕн уӕд рӕстӕг нӕ хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй мӕнӕ ныртӕккӕ цы уавӕрты бахаудыстӕм, уыдоны цавӕрдӕр зилӕнтӕ ӕмӕ фездӕхӕнтӕ ссарӕм, ӕмӕ мӕнӕ кӕмӕй зӕгъыс, зайӕгой хъуамӕ йӕ цъӕх сыфтӕр дӕр нуарджын уа, зӕгъгӕ, цӕмӕй дарддӕр дӕр афтӕ уа, цӕмӕй быдыртӕ цъӕх-цъӕхид уой, ӕмӕ дзы уый фӕстӕ фӕззӕджы та цӕмӕйдӕр цыдӕр хорзӕхтӕ ма сисӕм ноджыдӕр. Дӕумӕ гӕсгӕ, Куыд ис рацӕуӕн уыцы хъуыддагӕй ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ минералон хъацӕнтӕ нал ӕрвитӕм кӕнӕ та уӕхиуӕттӕ дӕр нал ӕлхӕнӕм, зӕгъгӕ, не фтиӕгтӕ фӕкъаддӕр уыдзысты ӕмӕ быдыртыл уый куыд фӕбӕрӕг уыдзӕн? Зӕхкусӕгӕн бирӕ фарстатӕ нӕй химион промышленностмӕ, цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы минералон хъацӕнтӕ ӕппӕт хуыздӕр сты. Зӕххы къорийыл. Ӕмӕ нӕ заводтӕ чи сты, чи сӕ уадзы, уыдон фаг уадзынц, нӕ бӕстӕйы фаг сты. Стӕй канд нӕ фӕлӕ ма дзы фӕсарӕнтӕм дӕр рвитӕм мах бирӕ. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ минералон хъацӕнты нӕ фаг кӕны, раст нӕ уыдзӕнис. Стӕй уӕд, раст куы зӕгъӕм, уӕд минералон хъацӕнтӕ алы хуызы сты, бирӕ сты. Ер мӕнӕ зӕхх куы райсӕм, зӕххы мӕр нӕ, уӕд зӕхх исы туаг зӕххытӕ нӕм ис. Махмӕ Ирыстоны. Ис, ис. Ӕмӕ туаг зӕххытыл взарын хъӕуы щелочнойтӕ. Ӕмӕ сӕ цӕмӕй туаг ма фӕеддӕр кӕна, фӕтынгдӕр кӕна, фӕлӕ цӕмӕй фӕкъаддӕр кӕна, уый тыххӕй хӕссӕм физиологически щелочной кӕй хонынц, ахӕм хъацӕнтӕ. Мӕ иннӕрдӕм та Ердӕлӕ Мӕздӕджы зӕххытӕ сты светлокаштановый почвӕтӕ сӕ хонӕм мах. Мӕ уыдонӕн ис щелочной реакци. Уыдонмӕ та хӕссын хъӕуы туаг минералон хъацӕнтӕ. Зӕхкусӕгӕй бирӕ аразгӕ у, цӕмӕй зӕххы хӕрзхъӕддзинад ма фӕкъуыхцы кӕна, ма уый тыххӕй. Удобрение тыххӕй махмӕ ницы фарстатӕ ис. Ӕз цӕмӕ зӕгъын, уымӕн ӕмӕ адӕм мӕнӕ куы райдыдтой ацы хабӕрттӕ, уӕд адӕм кӕрӕдзи хсӕнмӕ ныхӕсты уыдис ахӕм хъуыды дӕр, мӕнӕ нын нӕ тыллӕг ӕркъаддӕртӕ кӕндзысты, чи уый бамбӕрстам, фӕсарӕнтӕй зӕгъын, мӕнӕ ныл хормаг азтӕ скӕндзӕн, зӕгъгӕ, хӕрын та куыд фӕзӕгъынц, алы бон дӕр цӕуы адӕймагмӕ. Ер минералон хъацӕнтӕй уӕлдай ма мах нӕмӕнгӕй хъуамӕ зайӕгойты мӕнӕ хӕмпӕлгӕрдӕджы ныхмӕ ис бирӕ низтӕ алы культурӕтӕн, ис знаггад чи кӕны, ахӕм цӕрӕгойтӕ. Мӕ уыдоны ныхмӕ нӕ кусын хъӕуы химион препараттӕй. Мӕ уыцы химион препараттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ бӕстӕйы къаддӕр сты. Ис нӕм цалдӕр заводы, доны куыст чи кӕны, уый. Мӕ нӕ фаг кӕнынц. Ӕмӕ фылдӕр ацы препараттӕ мах ӕлхӕдтам фӕсарӕнты. Ӕмӕ дзы ис, афтӕ хонӕм, мах действующее вещество химикон препараты сӕйраг хай чи у, нӕ действующее вещество. Мӕ хъыгагӕн, нӕ химион промышленность нырма уыйбӕрц сӕ бон уадзын нӕу, ӕмӕ ахӕм хӕрзхъӕд препараттӕ. Ӕмӕ уый чи у, нӕ уый ныл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕзындзӕнис. Олег, бахатыр кӕ, афтӕ зӕгъыс, сӕ бон уадзын нӕу. Сӕ бон уадзын нӕу цӕй тыххӕй? Уымӕн ӕмӕ афтӕ хъуыды кодтой, уӕддӕр ӕй балхӕндзыстӕм фӕсарӕнты, зӕгъгӕ. Ис дзы бирӕ фӕзилӕнтӕ, технологон фарстатӕ дзы ис сӕйрагондӕй, сӕрмагондӕй. Фӕлӕ мӕ уыцы хай чи у, мӕнӕ действующий начало зӕгъгӕ вещество, уый хъыгагӕн нӕ заводты дӕр ӕлхӕнынц фӕсарӕнты. Ӕмӕ мӕнӕ зӕхкусӕджы зӕхкусӕгӕн куыдӕй бамбарӕн ис, раздӕр кӕд минералон хъацӕнты саргъ уыдис бирӕ ныллӕгдӕр, ныр уӕлӕмӕ ссыдысты. Уымӕн ӕмӕ значит, сӕ чи у себестоимость уырыссагау уырыссагау о сӕхи аргъ, уый уӕлӕмӕ ссыдис. Ӕмӕ удобренитӕ нӕм фаг ис, фӕлӕ кӕй фӕзынаргъдӕр сты, уый ӕвзӕр уымӕн ӕмӕ зӕхкусӕгӕн бирӕ хатт уыйбӕрц ӕхца нӕ вӕййы, цӕмӕй цы йӕ хъӕуы, цас ӕй хъӕуы, уыйбӕрц йӕ бон балхӕнын, цӕмӕй зӕххы хӕрзхъӕддзинад йӕ бынат уа. Бамбӕрстон, фӕлӕ нӕм ис цавӕрдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ, ӕмткӕй райсгӕ хъацӕнтӕй кӕм цас цы хъӕуы, уый тыххӕй. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нын ныртӕккӕ режиссертӕ равдисой нӕ фыццаг инфографикӕ ӕмӕ йыл дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм, цы зӕгъинаг дӕн, уый бӕрӕг уыдзӕни. Мӕнӕ, дунейы кӕцы хъацӕнтӕ агурынц фылдӕр, зӕгъгӕ, гъе уый нӕхицӕн снысан кодтам. Мортӕ 56% азот кӕм хъӕуы, йе уыцы хъацӕнтӕ. 2% уый та калий, зӕгъгӕ. Фосфор 24% кӕм хъӕуы, ахӕмтӕ. Уыдон сты 2012 азы бӕрӕггӕнӕнтӕ, ацы азы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Нӕ йӕ зонын, ӕхсӕнадон политикон цаутӕ дзы фӕфиппайдтой уыцы рӕстӕджыты ӕви нӕ, уый, фӕлӕ уӕддӕр ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ уал хӕссынц. Ӕмӕ, Олег, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ ацы бӕрӕггӕнӕнтӕм кӕсгӕйӕ, нӕ уӕрӕсейаг куыстуӕттӕн сӕ бон у мӕнӕ ацы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ сӕ куыст рацаразын афтӕ, цӕмӕй ма фӕтыхсӕм ӕппындӕр? Нӕмӕнгӕй у. Фӕлӕ ма ӕз афтӕ зӕгъын, Гъер уӕлӕ кӕсӕм нӕмӕ азот сӕйраг элемент. Ацы элементтӕ дӕр сты макроэлементтӕ сӕ хоны, мӕ тынг хъӕуынц зайӕгойтӕ. Фӕлӕ канд адон нӕ, фӕлӕ ма зайӕгойты хъӕуы химикон элементтӕ, кӕцытӕн сӕ бӕрц вӕййы зайӕгойты мидӕг къаддӕр. Мӕ сӕ нысан дӕр къаддӕр вӕййы, микроэлементтӕ сӕ хонӕм. Ӕмӕ Фаг кӕнынц цыдӕриддӕр нӕм удобренитӕ уадзынц азотон удобренитӕ, мӕнӕ калийы хъацӕнтӕ, уӕдӕ фосфорон хъацӕнтӕ фаг сты. Фӕлӕ ихуат ма зӕгъын, Уӕрӕсейы быдыртыл бирӕ культурӕтӕ зайын кӕнӕм мах, куыд Ирыстоны дӕр, афтӕ. Алы культурӕйӕн дӕр йӕхи нормӕ удобрени ис. Кӕцыдӕр элементӕй фылдӕр хъӕуы, кӕцыдӕрӕй къаддӕр хъӕуы. Афтӕ нӕу мӕнӕ ихуызон сын раттӕм, зӕгъгӕ. Алы элементӕн дӕр ис йӕхи бӕрц. Фылдӕр куы радтай, уӕд ӕй дзӕгъӕлы хӕссыс, мӕй та ӕхцайы фӕрӕзтӕ уӕд фылдӕр хардз кӕныс. Мӕ сӕ банымайын хъӕуы рагацау. Ӕппӕты фыццаг зонын хъӕуы, зӕххӕн йӕхи мидӕг ацы химикон элементтӕ цас ис, уый. Ӕмӕ уыцы элементтӕ зайӕгойтӕ сӕ бон нӕу ӕвиппайды иуылдӕр райсын. Ӕмӕ мах минералон хъацӕнтӕ именно уый тыххӕй хӕссӕм, зӕхх йӕ бон кӕй нӕу раттын, мӕ сын ӕффоккӕн регонисы мӕнчӕ мах раттӕм минералон хъацӕнты хуызы, хуызы минералон хъацӕнтӕ цы элементтӕ зи, уыдон сты уырыссагау зӕгъдзӕн легкодоступный формӕйы, зӕгъгӕ, ӕнцондӕр сӕ исы. Сты зайӕгойтӕн, нӕ? Афтӕ. Руслан, дӕ экономикон зонддзинӕдтӕ нӕ бахъуыдысты. Ныртӕккӕ бахаудыстӕм санкциты. Мӕнӕ уӕрӕсейаг хъацӕнтӕ уадзынц, зӕгъгӕ, нӕ куыстуӕттӕ афтӕ зӕгъынц нӕ уазджытӕ. Фӕлӕ уыцы уӕрӕсейаг куыстуӕттӕ цӕмӕй сӕ куыст кӕной, уый тыххӕй сӕ бирӕ цавӕрдӕр фадӕттӕ хъӕуы ӕмӕ цавӕрдӕр авналӕнтӕ. Уыцы авналӕнтӕн дӕр бирӕтӕн зонӕм ӕй, сӕ хурхыл бахӕцыдысты. Ёсы хъуыддаг хынцгӕйӕ нӕ фӕкъуылымпы уыдзӕни ёсы куыст, дӕумӕ гӕсгӕ, экономикон цӕстӕй кӕсгӕйӕ? Иу гыццыл тӕккӕ дӕр фӕкъуылымпы и, уый тыххӕй ма хъацӕнтӕ куы райсӕм, уӕд нӕм фаг кӕны, фӕлӕ бирӕ цыдӕртӕ нӕ фаг кӕны. Мӕнӕ кӕсагӕн хӕринаг фылдӕр фӕсарӕнтӕй ласынц, стӕй ма дзы бирӕ цыдӕртӕ. Уый дӕр та хъӕууон хӕдзарадимӕ баст? Мыггаг, мӕнӕ картофӕн дӕр йӕ мыггаг фылдӕр фӕсарӕнтӕй цӕуын нӕм фаг кӕны. Махмӕ Ирыстоны нӕхимӕ кӕнынц, фӕлӕ ахӕм бынӕттӕ бирӕ нӕй Уӕрӕсейы дӕр хъуаг ӕййафӕм, стӕй ма бирӕ мыггӕгтӕй дӕр кӕронмӕ хӕст нӕу Уӕрӕсе, ӕмӕ ууыл хъӕуы кусын. Бӕстон куыст, стӕй ма дзы афтӕ вӕййы йӕ зайын кӕнынмӕ йе ркӕрдын, уый иу хабар у, фӕлӕ ма дзы хъуамӕ цыдӕр продукт скӕнай. Мӕ уым дӕр арӕх афтӕ вӕййы, мӕнӕн нӕ фаг кӕны, кӕм оборудовани, кӕм мӕнӕ сӕ кӕм сӕвӕрӕм, уыцы бынӕттӕ, цӕмӕй нӕм бирӕ рӕстӕг фӕлӕууой. Йе нӕм бирӕ картоф уыдзӕни, ӕмӕ цӕмӕй афӕдзы рдӕгы фӕстӕ дӕр ма нын фаг уа, уый тыххӕй бафснайын хъӕуы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ хранилищейӕн хъӕуы, уым цыдӕр температурӕйы хъуамӕ лӕууа ӕмӕ уыдӕттӕ се ппӕт нӕ кӕнӕм. Уый тыххӕй ма ну, кӕддӕр Советон Цӕдис куы ныппырх и, уӕд загътой, ницы нӕ хъӕуы, иуылдӕр сӕ сласдзыстӕм. Ӕмӕ фыццаг рӕстӕг барӕй афтӕ дӕр кодтой, асламӕй сӕ уӕй кодтой, цӕмӕй нӕхимӕ цы кӕнынц, уыдон ныхгӕной. Ӕмӕ сӕ ныддӕрӕн кодтой, ныппырх кодтой. Мӕнӕ Ирыстон куы райсӕм, уӕд махмӕ уыди стыр заводтӕ нӕм уыди 74 стыртӕ. Мӕнӕ цалдӕр мин адӕймаджы кӕм куыста, уый ӕртӕккӕ мӕнӕ дзы победить ма хъуыды кӕнын, дӕр стыртӕ иу дӕр нӕ хъуыды кӕн, чи кусы ахӕм. Ӕмӕ сӕ ныппырх кодтой, ныр кӕй бамбӕрстам, стӕй нӕ куы бахъуыди, уӕд сӕ кӕнын райдыдтам. Мӕ бон у зӕгъын, карк дӕр, стуры дзидза иууылдӕр сӕ ластам фӕсарӕнтӕй. Ӕртӕккӕ Ном дӕр ма сыл куы уыди, Руслан. О, уыди, о, сӕ хицауы ном дӕр ма сыл уыди, о, амырдчы. Ныр разылдыстӕм, паддзахад дӕр йе ргом раздӕхта, стӕй хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ иумӕйагӕй кусын райдыдтой, ӕмӕ ныртӕккӕ уыдон нал хъӕуынц, кӕцӕйдӕр сӕ ласын нӕ хъӕуы нӕхимӕ. Стӕй ма иуӕй-иутӕ афтӕ дӕр ис, ныртӕккӕ сӕ нӕ бон фӕсарӕнмӕ нӕхи бон дӕр уый кӕнын у. Фӕлӕ уӕддӕр ис цыдӕртӕ, нырма сӕ нӕхӕдӕг цы нӕ кӕнӕм, уый. Ӕнӕуи та куы райсӕм, уӕд нӕ бон цы нӕ скӕнын, ахӕм нӕм, ӕвӕццӕгӕн, нӕй. Уый тыххӕй ма мӕнӕ ацы змӕст куы райдта, уӕд дуканимӕ бацыдтӕн ӕмӕ, дам, нӕм гӕххӕтт нал фаг кӕны. Кӕд уа, уӕддӕр урс гӕххӕтт нӕ уыдзӕн, фӕлӕ гыццыл тардӕр. О, гӕххӕтт, о. Мӕ зӕн цӕуылнӕ фаг кӕны? Мӕ хъӕд нӕхи Фӕлӕ хъӕд райсӕм, фӕсарӕн ма уӕй кӕнӕм, фӕстӕмӕ гӕххӕтт сласӕм. Ӕмӕ хъӕд кӕд уӕй кӕнӕм, ныхасӕн тон уӕй кӕнӕм 1000 сомӕй, уӕд гӕххӕтт та 10 000-ӕй сласӕм фӕстӕмӕ цӕттӕйӕ. Ӕмӕ зӕгъын, цы нӕ фаг кӕны? Ӕмӕ, дам, мӕнӕ гӕххӕттӕн ахоргӕйӕ цы кӕны, цӕмӕй тынг урс уа, уымӕн цыдӕр краскӕйы, мӕ, дам, уый Уӕрӕсейы вифаг нӕ кӕны, кӕцӕйдӕр ластам, мӕ, дам, уый нӕ фаг кӕны. Ӕмӕ, зӕгъын, уый стыр диссаг у, Обогащенный уран нӕм ис, плутоний дӕр нӕм и, фӕлӕ нӕм гӕххӕтт цӕмӕй сурс кӕнӕм, уый нӕй. Космосмӕ тӕхӕм. Тӕхӕм, алцыдӕр кӕнӕм. Ӕмӕ ууыл иу гыццыл ӕргом раздахын хъуамӕ йыл бакусын. Уый тыххӕй ма, ӕвӕццӕгӕн дзы цыдӕртӕ баззайдзӕн, мӕнӕ нӕхи бон кӕй не суыдзӕн скӕнын кӕронмӕ, уый кӕм нӕ хъӕугӕ нӕ кӕны бирӕ, кӕм нӕ зонын цӕй технологи дӕр. Технологи ӕртӕккӕйы рӕстӕджы технологи кӕмӕй ӕрхъуыды кӕнӕн и, кӕмӕй балхӕнӕн и, кӕм та йӕ афтӕ сусӕгӕй фенӕн и. Тӕккӕ цы нӕ скӕнӕн, иу ахӕм нӕй. Ӕмӕ нӕ куы фӕнда, уӕд цыфӕнды скӕндзыстӕм. Аха. Руслан, ацы ныхӕстӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕ ныхӕсты фӕстӕ тынг сфидаудзӕн нӕ дыккаг инфографикӕ. Уымӕн ӕмӕ нӕ цӕгӕйдӕр Уӕрӕсе цы бынат ахсы, уыцы минералон хъацӕнты рауагъд ӕгас дунейы, уый куы фенӕм, уӕд хорз. Ӕмӕ курын та режиссертӕй дыккаг ма нын равдисут нӕ дыккаг инфографикӕ ӕмӕ йын йӕ бӕрӕггӕнӕнтыл ӕрдзурӕм. Уый та минералон хъацӕнты рауагъд паддзахӕдтӕм гӕсгӕ. Ӕппӕты фылдӕр цы адӕмы нымӕцӕй, цы уӕвгӕ сӕ авналӕнтӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕрхаудис ӕртӕппӕты фыццаг бынат Китаймӕ. Ӕппӕт минералон хъацӕнты бӕрцӕн йӕ 30% уадзынц уым. Амырычы Иугонд Штаттӕ 13%, Уӕрӕсе 12%, Инди, ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн раст зӕгъгӕ, Инди дӕр хъацӕнтӕ уадзы уымӕн, фӕлӕ уӕддӕр 10% уый бар бакодтой. Газ дунейы Канадӕйы 9% ӕрмӕ дзы уӕртӕ чи аззад, уыдон та ӕгас, ӕгасӕй дӕр хауынц ӕндӕр бӕстӕтӕм. Ӕмӕ ацы ран Владимир Уӕрӕсе хъацӕнтӕн уадзы сӕ 12%. Ӕмӕ уӕд цӕмӕн афтӕ фӕтыхстысты адӕм, хъӕууон хӕдзарадмӕ бар чи дары, уыдон, ома, дам, нӕ мӕнӕ Уӕрӕсе ныууадздзӕн ӕнӕхъацӕнтӕй, зӕгъгӕ, кӕд ӕмӕ уӕртӕ ӕндӕр паддзахӕдтӕ сӕ бон у уыцы цавӕрдӕр къуырццӕвӕнӕй рацӕуын ӕмӕ феххуыс кӕнын хъӕууон хӕдзарадӕн ӕндӕр бӕстӕты, уӕд. Сӕ цӕмӕн афтӕ загътой, уый нӕ зонын, фӕлӕ нӕ хицауад рауагътой ахӕм бардзырдмӕ. Фыццаг хъуамӕ нӕхи цас хъӕуы, уыйас ныууадзой. Иннӕ та, кӕд уӕ бон уӕд ӕй аласут фӕсарӕнтӕм. Олег, ис нӕм ахӕм хъацӕнтӕ ӕмӕ ӕрмӕстдӕр Уӕрӕсейы бар кӕй бакодтой? Иухуызон хъацӕнтӕ, уый раст нӕу, зӕгъгӕ. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ алы бӕстӕйӕн дӕр ис йӕхи зӕххыты номхыгъд ӕмӕ сӕ хӕрзхъӕддзинад алыхуызон у. Ӕмӕ дзы иухуызон удобрени алкӕддӕр, алы ран дӕр нӕ бахӕссы. Ӕрдӕбон дӕр ӕй куы загътон. Кӕмдӕр иу хуыз удобрени уӕрӕхдӕр уадзынц парахатдӕр, кӕмдӕр иннӕ хуыз къаддӕр. Фӕлӕ Ермӕнӕ махмӕ кӕй уадзӕм, нӕ уыцы удобренитӕ сӕ хӕрзхъӕддзинад у йӕ бынаты ис. Ӕмӕ уадзӕм фаг хатт ма йӕ зӕгъын, цы нӕ хъӕуы, уый бӕрц. Мӕнӕ Володя куыд загъта, уӕлӕмхасӕнты уӕлдӕйттӕ нӕм чи, уыдон та фӕсарӕнтӕм ӕрвитӕм. Вот. Ерма зӕгъынмӕ хъавын, уый минералон хъацӕнтӕ сӕ нымӕц, сӕ хуызтӕ къаддӕр кӕнынц. Ернӕ мӕнӕ Советон Цӕдисы рӕстӕджы уыдис ахӕм диссаджы удобрени, значит, суперфосфатӕй хуыдтам мах. Ӕмӕ уыдис хуымӕтӕг простой ӕмӕ уыдис двойной. Ӕмӕ Ермӕны фылдӕр та уадзын райдыдтой вазыгджын минералон хъацӕнтӕ. Мӕ мах ахӕм вазыгджын удобрени куы бахӕссӕм, уӕд ӕй хӕссӕм иухуызон содержани, ӕмӕ фосформӕ калий уӕлдай бахӕссӕм. Мӕ аргъ зынаргъ у, ӕмӕ дзы къуылымпытӕ уый тыххӕй вӕййы, стӕй уӕд экономикон уавӕры февзӕрдӕр вӕййы, фылдӕр хцайы хардз кӕны. Нӕуи та хуымӕтӕг удобренитӕй хуыздӕр ницы ис минералон хъацӕнтӕй. Кӕцыдӕр рӕстӕгӕй азот фылдӕр хъӕуы. Кӕцыдӕр рӕстӕг та фосфор. Ермӕнӕ фосфор куы райсӕм нӕ минералон хъацӕн, уӕд уый нӕмӕнгӕй йӕ хӕссын хъӕуы таугӕ, таугӕ куы кӕнӕм, уӕд. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ тауинаг гага кӕмӕй кӕцӕй зайы зайӕгой нӕ, уым эндосперм хуыйны, ӕмӕ дзы фосфор нӕй. Иннӕ элементтӕ зи белок, калий. Фӕлӕ дзы фосфор нӕй, мӕнӕ мӕнгӕй хъуамӕ фосфор именно тауыны рӕстӕджы йемӕ бахӕсса. Хери иннӕ элементтӕ та хонӕм сӕ мах критические периоды потребления элементов. Мӕ именно, значит, мӕнӕ цалдӕр къуырийы куы рацӕуа, уӕд мӕнӕ ацы элемент фылдӕр раттын хъӕуы, къаддӕр дозированно надо подходить. Фарстатӕ. Бирӕ, бирӕ лӕмбынӕг фарстатӕ дзы ис. Руслан, фӕстӕмӕ фӕнды раздӕхын мӕн ӕрдӕбон цы графикӕ равдыстам, уымӕ. Ды экономист дӕ ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй дӕ аргъ ӕмӕ дӕ хатдзӕг рахӕссай. Ӕппӕты фылдӕр дзы уыдис Китай, чи уадзы хъацӕнтӕ, уый. О, нӕ хӕлӕрттӕ сты, афтӕ нымады цӕуы. Фӕлӕ, зӕгъын, мыййаг, не спайда кӕндзысты ӕмӕ иугӕр мӕнӕ Уӕрӕсе фӕтыхсти, зӕгъгӕ, ӕмӕ кӕм уӕй кӕна йӕ хъацӕнтӕ, уыдонӕй иу гыццыл, иу чысыл фӕиппӕрд кодтой, зӕгъгӕ, уӕд хӕмӕ мах уыцы бынат ацахсӕм, уымӕн ме дзыппы бӕркадыл йӕхи ничи атигъ кӕндзӕн. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ нӕ фендзыстӕм, мыййаг, нӕ хӕлӕрттӕй. Хӕлардзинад хорз у, фӕлӕ экономикӕйы ӕмбӕлттӕ къаддӕр вӕййы. Ӕхца иууылдӕр Ӕхцайы бындурыл дам хӕлардзинад иууылдӕр хицӕнтӕй нымайынц. О, ӕмӕ пайда кӕм уа, Китайӕн йӕ сӕйрагдӕр хъуыды у афтӕ. Мах абоны бонмӕ нӕ кӕсӕм, фӕлӕ 100 азы, 200 райсом боныл хъуыды кӕнӕм ӕмӕ кӕнӕм уый, махӕн нӕ паддзахадӕн фыццаджыдӕр пайда цы уый. Уӕрӕсейы нӕ Амырыккӕн дӕр нӕ, фӕлӕ Китайӕн пайда цы у, уый кӕнӕм. Ӕмӕ сын пайда куы уа фылдӕр, уӕд сӕхи пайдайӕн кусдзысты. Ӕмӕ мах дӕр фыццаджыдӕр ууыл хъӕуы кусын. Мӕнӕ Уӕрӕсейӕн пайда цы у, фыццаджыдӕр хъуамӕ уый кӕнӕм. Кӕд нӕ хъӕуы мӕнӕ саразын заводтӕ. Руслан, бахатыр кӕн, Китаймӕ дӕр аипп ничи рхӕсдзӕн уыцы хъуыдыйы тыххӕй, уымӕн ма цыфӕнды паддзахад дӕр ууыл хъуыды кӕны, йӕхицӕн цы у пайда, ууыл. Раст у, уымӕ иууылдӕр афтӕ сты, ӕмӕ мах дӕр хъуамӕ фыццаджыдӕр ууыл бакусӕм, нӕхи пайдайыл, нӕхи адӕмыл. Уый хорз у, мӕнӕ кӕмдӕр кӕмӕндӕр феххуыс кӕнӕм, кӕмдӕр цыдӕр саразӕм. Фӕлӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ нӕхи кой бакӕнӕм. Нӕ фӕндӕгтӕ саразӕм, нӕ заводтӕ, нӕ хӕдзӕрттӕ, иууылдӕр сӕ хъуамӕ скӕнӕм, нӕ сывӕллӕтты сдзӕбӕх кӕнӕм, нӕ хистӕртӕн хъуамӕ куыд ӕмбӕла, афтӕ пенси фидӕм. Фыццаджыдӕр ууыл хъӕуы бакусын. Ма уӕд дӕ бон у, мӕ уӕртӕ ма ацу Африкӕмӕ, ӕмӕ уым дӕр адӕмӕн ӕххуыс кӕн. Уым дӕр дзӕгъӕлы не стӕм. Уӕрӕсе кӕмдӕриддӕр и, уым дӕр цыдӕр пайда и, уый дӕр пайда у нӕ паддзахадӕн. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ фыццагдӕр не ргом хъуамӕ здӕхт уа нӕхи мидӕгмӕ. Йӕ фӕсарӕнмӕ Мӕнӕ йӕ заманы иу цас дзы уыди, нӕ зонын, 600 миллиарды аластой ӕхца, мӕ уыдонӕн се рдӕг уым баззади. Ам нӕхимӕ дуне хъуыддӕгтӕ кӕй хъӕуы аразын, уыдон та сӕ уырдӕм аластой ӕмӕ уым сӕ дарынц. Ӕмӕ сӕ дарыс, ам цы кусай, уый нын нӕй. Фӕндаг нӕ аразын хъӕуы, дуне цыдӕртӕ нӕ хъӕуы аразын ӕмӕ фыццаджыдӕр ууыл хъӕуы кусын. Не ргом хъӕуы ардӕм раздахын мӕ йыл кусын. Руслан, мӕнмӕ гӕсгӕ ма адӕмон фронты ӕмсӕрдар кӕй дӕ, уый дӕр дӕ уый дӕр бӕрӕг дары ӕмӕ социалон ӕгъдауӕй дӕр бирӕ цыдӕртӕ зоныс ӕмӕ сӕ фӕнысан кодтай. Бузныг уый тыххӕй. Фӕстӕмӕ раздӕхын фӕнды Ӕлборты Иванмӕ та. Уымӕн уый фарстам, зӕгъгӕ, фехъуыстон ӕрдӕбон ацы хъуыды дӕр ам, зӕгъгӕ, уӕрӕсейаг хъацӕнтӕ сты хӕрзхъӕд сӕ миниуджытӕм гӕсгӕ. Мах бафӕндыд уыцы фарст раттын экологмӕ дӕр, цымӕ зӕгъын уый та цы зӕгъдзӕн, ӕмӕ табуафси Ӕлборты Иванмӕ та байхъусӕм. Иртӕстытӕ та цал азы сты? Абоны хъуыддаг нӕу. Махыл рагӕй куыстам иу 15 азы размӕ. Цогойты Виктор Батырбеджы фырт мӕрдты дзӕнӕты бадӕт, уый профессор Беккуызарты Сара, сельхозуниверситеты профессор. Ӕмӕ мах архайдтам, цӕмӕй бынӕттон хъацӕнтӕ сӕ хонынц. Уыдон ссарӕм ам нӕ бӕстӕйы, нӕ Ирыстоны ис уыдон. Ӕмӕ сӕ райдтам агурынмӕ, ссардтам уӕртӕ Уӕлладжыры цементный завод кӕм уыди, уӕле. Ӕмӕ дыккаг та уартӕ Урсдоны санаторий кӕм и, уый дӕр хъӕуы уӕле. Доны былтыл сты ӕмӕ иу метр нӕ, фӕлӕ ӕртыгай, цыппӕргай метр сӕ бӕрц, афтӕмӕй дзӕвгар быдыртӕ ахсынц. Ӕрбахастам сӕ иутӕй дӕр ӕмӕ се ннӕтӕй дӕр. Ӕмӕ сӕ райдтам бӕрӕг кӕнын. Специально участоктӕ скодтам, цы дӕттынц хорзӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ фыццаг сын базыдтам, цы сӕм и, цытӕ сӕм и. Мӕ сӕм и цыдӕриддӕр хъӕуы зайӕгойӕн, уыдон кали, магний, иннӕ хатдзӕгтӕ. Канд уыдон нӕ, фӕлӕ стӕй зайӕгой сӕ йӕхимӕ куыд исы, специально делянкӕтӕ скодтам ӕмӕ йӕ равзӕрстам, кӕйонг ӕххуыс кӕны абоны бон уый. Ӕмӕ рауади тынг хорз, стӕй дзы иу фондз изобретенитӕ скодтам, патенттӕ райстам уыдонӕн. Патент просто бынтон автор ӕнцонӕй нӕ дӕттынц, уый зонут, уый куы не равдисай, цӕй тыххӕй хъӕуы, куыд хъӕуы, иртасӕнтӕ куы нӕ уа, уӕд дын ӕй ничи ратдзӕн. Хӕхты дӕр ӕй бафӕлвӕрдтам, уӕлӕ Дӕргъӕвсы быдырты чи ис, уым дӕр ӕй бафӕлвӕрдтам, ам дӕр ӕй бафӕлвӕрдтам, дӕлӕ специальный участок скодтам аграрон институт, иртасӕн институты. Мӕ тынг аив мӕ дзӕбӕх рауади сӕ хъуыддаг. Нӕ иртӕстӕм гӕсгӕ равзӕрстам мӕнӕу, нартхор ӕмӕ бӕлӕстӕ. Ацы ӕртӕ хъуыддаджы тынг аивӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ тыллӕг чи у, сӕ зайӕгой, уыдон сты хуыздӕр иннӕ, иннӕ бынӕттӕ чи сты, уыдонӕй. Ӕмӕ мах цы рецептурӕ скодтам, кӕцы дӕтты хорз пайда, хъӕуы ис нӕ рекомендациты. Еромыс куы рбацӕуон Иванмӕ, мӕнмӕ ис быдыртӕ, зӕгъгӕ, уӕд мӕнӕн сӕрмагонд цыдӕр ӕмбырдгонд уыдзӕни, нӕ? Йе рбӕлӕстӕ чи дары, дыргъдӕттӕ уымӕн гыццыл ӕндӕр хуызы нӕ, уӕхӕдӕг-иу сӕ сараздзыстут. Сӕ йӕ чи у, цас бахӕссын хъӕуы, уый ивын хъӕуы, уый ивын хъӕуы. Иутӕн, иу зайӕгойтӕн фылдӕр, иннӕтӕн къаддӕр. Иннӕты ма ноджыдӕр, ноджыдӕр ма бафтауын хъӕуы ӕндӕр ӕрмӕджытӕ. Ӕмӕ дзы рауайдзӕн, ну, уымӕн, уымӕн ахуырады мидис хъӕуы. Ӕмӕ уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр саразӕн и. Ӕнӕ хъацӕнтӕй чи сзайа, уыдон экологон ӕгъдауӕй хӕрзхъӕддӕр нӕ уыдзысты? Адон экологон ӕгъдауӕй сты, ӕцӕгдӕр чи хъӕуы, ахӕм ӕрмӕджытӕ. Уымӕн ӕмӕ сты ӕрдзӕн йӕхицӕй сты, ӕрдзы хъӕбысӕй сты. Ӕппындӕр сӕм ницы фтауын хъӕуы, ӕрдзӕн йӕхицӕй сты. Кӕм дзы дур фӕзындзӕн, уыцы дуртӕ аппарын хъӕуы, ӕндӕр дзы йӕхӕдӕг у, йӕхӕдӕг. Мӕхӕуи у йӕ хорздзинад, экологон ӕгъдауӕй у сыгъдӕг. Ома, ӕрдзӕй йӕ райсомӕ йӕ ӕрдзмӕ бафтыдтон. Афтӕ у, ӕрдзӕй йӕ райсом ӕрдзмӕ бафтау. Экологон ӕгъдауӕй, дам, хайдам экологон ӕгъдауӕй хуыздӕр у, ӕмӕ уымӕн стылдӕр аргъ кӕнынц. Ацы хъуыддаджы уый у ӕрдзон буаргъӕд. Ӕмӕ ӕрдзмӕ цӕуы, ӕмӕ халсар йӕхимӕ ласы, йӕхимӕ исы ӕмӕ уымӕй кӕны хуыздӕр, хъӕздыгдӕр, фидардӕр, алыхуызы дӕр. Ӕрмӕст ӕй хъӕуы рецептура. Дард цӕуын дӕр нӕ нӕ хъӕуы, мӕнӕ Иван цы загъта, уыцы ныхӕсты тыххӕй. Сафар, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, сымах хъацӕнтӕ куы февзарут, уӕд фыццаджыдӕр цӕуыл хъуыды кӕнут? Цы уыдзӕни уӕ куысты хатдзӕг хъуамӕ цы уа? Хъацӕнтӕ куы февзарӕм, уӕд дзы мах бирӕ-бирӕ не взарӕм. Надхор куы садзӕм, уӕд дзы хъӕуы азофоска, нитромофоска. Уый мын Олег загъта, куы садзӕм, уӕд йӕ хӕссӕм. Уый фӕстӕ та уже куыссӕйы иу 23 сантиметров натвор 40, вот там хӕссӕм селитра зӕгъгӕ, ахӕм хъацӕнтӕ. Уый та йӕ рӕзын кӕны, уый агроном зоны. Уыдон куы нӕ бахӕссӕм, уӕд дзы махӕн ницы рауайдзӕн. Ӕмӕ уыдон йеддӕм махӕн ӕвзаринаг ницы вӕййы. Ӕндӕр дзырдтӕ куы взарӕм, уӕд мӕ Налейы фӕрсын, адон та цы кӕныс ӕмӕ цӕмӕ дӕ хъӕуынц? Цӕмӕ дӕ фӕрсын, Сафар? Сӕ аргъыл та нӕ фӕхъуыды кӕнут? Аргъыл, аргъыл дӕ бон ницы у. Аргъ суа, уый дӕ къухы бафта, мӕнӕ Кабардайы мын зонгӕ иу хорз лӕг, кӕсгон лӕг, базӕ сӕм и, ӕмӕ у ӕцӕг адӕймаг, де хца йын дӕр сӕфынӕй ма тӕрс, аргъ куы вӕййы хер 1000 сомы, уӕд ма дзы зонгӕ руаджы аппары. Цас? Ну, куыд баныхас кӕнай, уымӕ гӕсгӕ. Хорз лӕг у. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕргътыл махӕн нӕ бон дзурын ницы у ӕппындӕр. Нӕ дӕ хъӕуы? Ма райс. Ма райс. Уыцы нитромофоска сси цыппӕрдӕсмӕ 20 мины, 34 тысячи. Уӕлдӕр йеддӕмӕ бындӕр не ссардзӕн. Уый йӕ бӕрц цас? Йӕ тоннӕ. Тоннӕ. Йӕ тоннӕ. Иннӕ та, селитра кӕй хонӕм, уый та 24 мины. Ницы хуызы ссардзӕн бындӕр. Дӕлейы ма вӕййы гыццыл зынаргъдӕртӕ. Ӕмӕ уӕ зӕгъӕм, иу афӕдзмӕ, иу хъӕууон хӕдзарадон афӕдзмӕ цас бахъӕуы уыцы хъацӕнтӕй? Йӕ мӕнмӕ зӕххыты 500 гектарӕн фӕхъӕуы 110 тонн. Иу хуызы дӕр, иннӕ хуызы дӕр. Капеччытӕ не сты, Сафар? Нӕ, миллионтӕ сыл. Федтай? Дзӕбӕх миллионтӕ сыл. Бузныг, Сафар, фӕлӕ ма нӕм ис, мӕнӕ не ргом цӕмӕ здахӕм, иу ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нын ӕртӕккӕ режиссертӕ равдисой, цӕмӕ зӕгъын, уый та фӕстӕдӕр фӕнысан кӕндзынӕн. Уӕ хорзӕхӕй ӕртыккаг инфографикӕ. Мӕнӕйы минералон хъацӕнты тӕккӕ стырдӕр экспортертӕ ӕгас дунейы. Ацы ран фыццаг бынат бацахста Уӕрӕсе. Ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, диссаг никӕмӕ фӕкӕсдзӕн. Китайы фӕстейы фӕуагътам Руслан. Ӕрдӕбон фыццаг чи уыди, уый фӕстейы аззади. Уӕртӕ Канадӕ 8 процентимӕ, Марокко 7 процентимӕ, Америкӕйы Иугонд Штаттӕ 5 процентимӕ, ӕрдортӕ дунейы ӕмбис баззад иннӕ паддзахӕдтыл. Олег, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Уӕрӕсе фыццаг бынат кӕй бацахста ӕмӕ йӕ хъацӕнтӕ ӕддӕмӕ кӕй ласы, уый цы хъуыды фӕнысан кодта ӕрдӕбон, сӕ хӕрзхъӕддзинад хорз у, зӕгъгӕ, ууыл дзурӕг у. Фӕлӕ ныр санкцитӕ ӕмӕ ма цы ӕлхӕнӕг уыдзӕни, цыфӕнды хорз кой уӕддӕр дӕумӕ гӕсгӕ? Стыр диссагӕн, Америкӕ чи у, нӕ, уый нӕ хъацӕнтыл санкцитӕ нӕ сӕвӕрдта. Мӕ сӕхӕдӕг ӕлхӕны махӕй ацы хъацӕнтӕ минералон. Уый мӕнӕ Руслан куыд загъта, алчидӕр йӕхи хъуыды кӕны, зӕгъгӕ. Хъӕуынц ӕй. Мӕ ӕвзӕр куы уаиккой, уӕд сӕ Америкӕ нӕ балхӕнид. Мӕ нӕуый махӕй фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ничи уӕй кӕны Уӕрӕсейы фылдӕр. Уымӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр паддзахадтӕ ис, чиныг кӕсын, ӕрмӕджытӕ фӕкӕсын, мӕ алы ран дӕр афтӕ фыст вӕййы, нӕ удобренитӕ кадджын бынат кӕй ахсынц, иннӕ минералон хъацӕнтимӕ ӕндӕр рӕтты кӕй уадзынц, уыдонимӕ. Мӕ мӕ диссаг нӕ кӕсы уыцы. фарста. Олег, кӕд ӕй зоныс, уӕд чи сты тынгдӕр не лхӕнджытӕ, нӕ минералон хъацӕнты ӕлхӕнджытӕ? Польшӕ, Америкӕ, Голланди, Нидерланды кӕй хонынц, уыдон, уыдонӕй исынц бирӕ бӕстӕтӕ, фӕлӕ стыр ветте нӕ исынц. Цӕмӕ зӕгъын, Олег, ома зӕгъын санкцитӕ чи рхъуыды кодта, уыдон сӕхӕдӕг ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ уӕд сӕхӕдӕг сӕхи хурхыл кард цӕмӕ ӕрбавӕрдтой? Ӕмӕ политикон фарстатӕ ахӕмтӕ ис, ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, Иу раст нӕ кӕны, уӕд иннӕтӕ дӕр уымӕн ӕмӕ ӕрдхӕрдтӕ стӕм ӕмӕ мах дӕр йӕ размӕ балӕууӕм. Ме сӕхӕдӕг рагацау зонынц, сӕхӕдӕг раст кӕй нӕ уыдзысты, фӕлӕ уӕддӕр цӕуынц, сӕхи ныхмӕ фӕцӕуынц, сӕхи, сӕхицӕн знаггад кӕнынц. Ну, политика афтӕ у, система афтӕ у. Мӕнӕ Олег, хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ зонынц, ӕвӕццӕгӕн, фосы уӕтӕр куыд вӕййы, афтӕ иу фыстӕн истердӕм куы фӕцӕйцӕуа, сӕрсӕфӕнмӕ куы цӕуа, уӕддӕр иннӕтӕй фӕдыл атындзынц ӕмӕ иууылдӕр фесӕфынц, зӕгъгӕ. Руслан, интернетыл мӕ цӕст ахастон, ӕмӕ дзы ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр ма уыдис, зӕгъгӕ, дам, мӕнӕ Европӕйы хъацӕнтӕ зынаргъ уыдзысты ма ноджыдӕр иу хъуыддаджы тыххӕй. Ӕрдзон газ. Кӕцӕй йӕ исынц, уый не ппӕт дӕр зонӕм. Ӕмӕ кӕуыл былысчъилтӕ ӕмӕ кӕуыл солохох сты, уый дӕр ӕмбарӕм, фӕлӕ хъӕугӕ сӕ кӕны, фӕлӕ уал нырма былысчъилтӕ кӕнынц. Мӕнӕ гыццыл куы фӕуазал уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сӕ хъуыды аивдзысты, афтӕ мӕм мӕ зӕрдӕ дзуры. Фӕлӕ, зӕгъӕм, ӕрдзон газ цы куыстуӕттӕм цӕуы, минералон хъацӕнтӕ чи уадзы, уыдон бирӕ сты Европӕйы. Кӕддӕр-кӕддӕр йе сӕ куыст куы фӕсыкк уа, йе сӕ аргъ куы фӕбӕрзонддӕр уа, уӕд махӕн дӕумӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейӕн фадат фӕуыдзӕни ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр мах дӕр нӕхицӕн аргъ кӕнын базонӕм ӕмӕ нӕ минералон хъацӕнтыл схӕцӕм, нырма уал сӕ чи не лхӕны ӕмӕ сыл былысчъилтӕ чи кӕны, уыдоны размӕ рахӕсгӕйӕ. Ну, раст зӕгъгӕ, мӕ зӕрдӕ тынг не хсайы Европӕ сӕхицӕн цытӕ кӕны, ууыл. Ӕз фылдӕр фӕтыхсын мӕнӕн нӕхимӕ цы цӕуы, ууыл. Ӕмӕ Уӕрӕсемӕ дӕр уый тыххӕй раздӕхтӕн О, раст зӕгъыс, мӕ дзы цы пайда скӕнӕн? Уым ныртӕккӕ газ фӕзынаргъ и. Ӕмӕ йод ма газ фӕзынаргъ и, нефть дӕр зынаргъдӕр кӕны. Ӕмӕ мах хъӕуы нӕхимӕ цыдӕриддӕр кӕнӕм, уый хъӕуы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнын. Суанг минералон Нӕ, фӕлӕ цыдӕриддӕр скӕнӕн и, мӕнӕ хӕдтулгӕйӕ, хӕдтӕхӕгӕй, ӕндӕр уыдон се алцӕуыл дӕр бакусын хъӕуы. Тыххӕй ӕмӕ махӕн уыдон нӕхимӕ сты. Мӕ сӕ нӕ бон у махӕн нӕ, нӕ кусӕг адӕмӕн, нӕ заводтӕн раттын асламдӕрӕй. Уӕд сӕ себестоимость къаддӕр уыдзӕни сӕхи аргъ. Цас къаддӕр уа сӕхи аргъ, уыйас ӕнцондӕр уый фӕсарӕн кӕн. Иуӕй, мӕнӕ ерӕй зонӕм, бӕлас ралыг кӕм, хъӕдӕрмӕгӕй ауӕй кӕуыл иу аргъ и. Уымӕй дзӕбӕх куы бакусай ӕмӕ дзы гӕххӕтт нӕ, фӕлӕ дзы исты куы саразай рӕсугъд, уӕд уымӕн та дӕ саргъи. Ууыл хъӕуы кусын, цӕмӕй ӕппӕт фылдӕр кӕнӕм уый, стӕй фыццаг уал хъӕуы нӕхи фаг скӕнын. Ӕмӕ ууыл бӕстон куы бакусӕм, уӕд ӕй фӕсарӕнмӕ дӕр уӕй кӕндзыстӕм. Ӕр хӕдтӕхӕг нӕхи артагӕй кӕндзӕн, керосин нӕхи. Ӕмӕ уымӕн дзӕбӕх аргъ скӕнӕм, уӕд йӕ бон у, ӕмӕ уый асламдӕрӕй тӕхдзӕни, ӕмӕ иннӕтӕй хуыздӕр кусдзӕни, ӕмӕ та уӕддӕр ӕхца ардӕм цӕуынц. Фӕлӕ ууыл хъуамӕ паддзахад бӕстонӕй бакуса. Ерӕй кӕй зӕгъыс, Европӕйы цас зынаргъдӕр уа, уыйас ӕнцондӕр уыдзӕн махӕн дӕр, фӕлӕ, хъыгагӕн, нӕ экономикӕ ахӕм тыхджын нӕма. Фӕлӕ Китай хуыздӕр цӕмӕ ӕлхӕнынц фылдӕр, уый тыххӕй мӕ зонынц, ӕртӕккӕ адон гыццыл куы фӕцудой, уӕд уӕддӕр адӕмы искӕцӕй ӕлхӕнын хъӕудзӕни. Мод цӕудзысты ма асламдӕр кӕм у, мӕ хуыздӕр уым агурдзысты. Мӕнӕ иронау куыд фӕзӕгъынц, дзӕбӕх ма аслам уарзынц иууылдӕр. Мах хъӕуыл бакусын, цӕмӕй нӕхимӕ уой. Махӕн цы нӕу нӕ бон скӕнын, ер Европӕйы цы сластам, уымӕй нӕхимӕ цы нӕ ис кӕнын, ӕз ахӕм нӕ зонын. Ууыл хъӕуы кусын иумӕйагӕй, цалынмӕ ӕртӕккӕ нын фадат и, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, уый махӕн ӕвзӕр у. Иуӕй ӕвзӕр у, фӕлӕ цыма уый хорз йеддӕмӕ ницы уымӕ афтӕ кӕсы. Ис фадӕттӕ ӕмӕ сыл хъӕуы бакусын тӕккӕ. Владимир, мӕнӕ Руслан кӕй зӕгъы, уыцы схӕц-ныххӕц, зӕгъгӕ, мӕнӕ экономикон ӕгъдауӕй нырма уал цалынмӕ бӕстӕтӕ кӕрӕдзи хсӕн ӕхцайы ахастдзинӕдтӕ нымайой, уӕдмӕ уӕддӕр хъӕууон хӕдзарад хъуамӕ размӕ цӕуа ӕмӕ фӕстӕмӕ ма кӕса иу хъуыддагмӕ. Афӕдзафон та алы дӕр уыциу рӕстӕг кӕрӕдзи ивынц ӕмӕ фӕнда дӕ, ма дӕ фӕнда, уӕддӕр уалдзӕджы быдырмӕ рацӕуын хъӕуы. Ёсы хъуыддӕгтӕ хынцгӕйӕ, хъӕууон хӕдзарады министрад уӕддӕр цавӕрдӕр нысӕнттӕ ӕмӕ цавӕрдӕр пълӕнттӕй размӕ вӕры, цӕмӕй фидӕн аз уӕддӕр уӕндонмӕ ныфсджынӕй бакъахдзӕф кӕна. Афтӕ нӕ рауайдзӕн ӕмӕ куысты хӕрзхъӕддзинад фӕцауддӕр уыдзӕни, фӕцуддзӕн иу чысыл. Нӕ куыст цӕудзӕн размӕ, уый нӕмӕнгдӕр. Мах пълӕнттӕ вӕрӕм ацы азмӕ нӕ, фӕлӕ иу дыууӕ азмӕ размӕ, дыууӕ азы размӕ. Афтӕ. Сӕ куы раргом кӕнай гыццыл уыцы пълӕнттӕ, Владимир, уӕд цы уыдзысты? Ну, бынтон секрет не сты, фӕлӕ бирӕ сты. Мӕ ныртӕккӕ уже сентябрь кӕрон райдайдзыстӕм фӕззыгӕтты тауын. Ӕдхъацӕнтӕ. Уӕдӕ. Мӕнӕ Олег куыд загъта, мыггӕгтимӕ дзы цы нывӕрын хъӕуы, уыдон. Уӕдӕ, уыдон иууылдӕр. Хъацӕнтӕ дӕр сты. Уыдон ӕххӕст аха. Уӕдӕ. Заказгонд сты, ласт кӕд не сты, уӕддӕр заказгонд сты мӕ чи тауа, уымӕн ӕй рласдзысты ӕмӕ йӕ кӕрты сӕвӕрдзысты. Аргъ нӕ фендӕрхуызон уыдзӕни? Уый нӕма зонын. Ӕви цӕуыл баныхас кодтой, афтӕ уал баззайдзӕни? Ну, ӕвӕццӕгӕн. Ага, бамбӕрстон дӕ. Ӕрдӕбон мӕнӕ Иванмӕ куы хъуыстам чысыл раздӕр Ӕлборты Иванмӕ, уӕд афтӕ загъта, зӕгъгӕ, дам, нӕхимӕ ссардтам ахӕм фадӕттӕ, ахӕм гӕнӕнтӕ, цӕмӕй уыцы хъацӕнтӕй бирӕтӕ уадзӕм нӕхимӕ дӕр. Уӕртӕ Уӕлладжыры кой ракодта. Ӕмӕ мӕ фӕнды уыцы хъуыды, цӕмӕй гыццыл фӕбӕлвырддӕр кӕнӕм ӕмӕ йӕм ӕртыккаг скъуыддзагмӕ дӕр байхъусӕм ӕмӕ та дарддӕр нӕ куыст кӕндзыстӕм. Табуафси, режиссертӕ равдисут ма. Нӕ зӕрды скӕнын уыди цех, фӕлӕ, дам, махмӕ афтӕ кӕнынц, исты куы райдайай аразын, уӕд дын ӕнӕмӕнгӕй цалхдуртӕ дӕ разы вӕрын райдайдзысты. Ӕмӕ мах еумӕ тарстыстӕм, ӕндӕр хъуамӕ уже скодтаиккам, ахӕм зӕрдӕ нӕм уже фӕцис. Фыццаг иу тон, стӕй дыууӕ, стӕй дзӕвгар. Мӕ адӕмыл фӕцайдагъ, уымӕн мӕ не сты ахуыр. Мӕнӕ ма бакӕсут, алы рӕтты гыццыл сумкӕты мидӕг уӕй кӕнынц зӕхх, цӕмӕй дидинджытӕм базилай, цӕмӕй цӕхӕрадоны базилай. Мӕ махӕн нӕ зӕрды уыдис кӕнӕм сӕрмагондӕй цех ӕмӕ дӕтта хӕусы хъацӕнтӕ. Уый Урсдоны хӕйттӕй гӕнӕн уыди, мӕ бон дӕр и гӕнӕн. Нӕхи фӕрӕзтӕй. Нӕхи фӕрӕзтӕй ничи нӕ хъӕуы. Уым бынтондӕр алцыдӕр ис дзӕвгар. Суартӕ Мурманскӕй йӕ цӕмӕ ласыс кӕннод апатиттӕй. Ам нӕхимӕ куы и, уӕд ме скӕнӕм нӕхӕдӕгмӕ, нӕхицӕн кӕнӕм, цы хъацӕнтӕ нӕ хъӕуы, уыдон. Дидинджытӕ бирӕ кӕмӕдӕрты и. Парниктӕм уыцы фарста иртӕстгонд куы рцӕуа, уӕд ӕз афтӕ ӕнхъӕлын мӕ мах нӕхӕдӕг дӕр ма уӕй кӕндзыстӕм. Ахӕм бирӕ ӕрмӕг ис Ирыстоны, аграрудатӕ кӕй хонынц, уыдон. Хъӕуы райсомы бон ӕмӕ йыл абон архайын хъӕуы, цӕмӕй хъӕусы производствӕ схонӕм. Хъӕуы бынӕттӕ дӕр ратдзӕн, куысты бынӕттӕ дӕр. Стӕй нӕ нал хъӕудзӕн искӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, нӕхимӕ ис алцыдӕр. Иван, мӕнӕ-иу фӕсарӕнтӕй кӕй ластой, уыцы хъацӕнтӕ мӕнӕ махон бынӕттонӕй цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Кӕрӕдзимӕ сӕ куы сбарай, уӕд сӕ ӕрмӕг чи у, сӕ компонентный состав мур дӕр ницӕмӕй хӕцы. Махуӕттӕ хуыздӕр сты ноджы хуыздӕр. Фӕлӕ уыдон товарный хуыз сын раттынц, рӕсугъд дзӕкъулты сӕ батухынц ӕмӕ сын саргъ дыууӕ хатты фӕфылдӕр кӕнынц, кӕд цалдӕр хатты ноджы нӕ, фӕлӕ. Алчидӕр афтӕ ӕнхъӕл у, мӕнӕ кӕцӕйдӕр кӕй ӕрбаласа, уый хуыздӕр у. Фӕлӕ афтӕ нӕу. Уымӕн ме мах бафӕлвӕрдтам. Нӕ къухы куы бафта, уӕд хӕйттӕй мах сӕ нӕ бон уымӕ уӕй дӕр кӕнӕм. Ӕмӕ канд уӕй нӕ, фӕлӕ сӕхӕдӕг лидздзысты ардӕм, уымӕн мӕ саргъ къаддӕр уыдзӕн уыдонӕн саргъ. Махмӕ и ахӕм хъару нӕ ахуырады цӕмӕй чи ӕрбацӕуа мӕ цы агуры, уымӕн дзуапп раттӕм, цас хъӕуы, куыд хъӕуы. Фӕлӕ уын ӕй зӕгъын, абон уыцы чи у производство, уый нӕй. Ме кӕнын хъӕуы. Олег, ӕрмӕст минералон хъацӕнтыл мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ цӕуы ныхас, мӕн афтӕ куы фӕзӕгъынц, рӕсугъд дзӕкъулты дамӕй батухынц, зӕгъгӕ, уӕд адӕм дӕр фылдӕр ныххӕррӕтт кӕнынц, зӕгъгӕ, уый не ппӕт дӕр зонӕм, сывӕллонимӕ дуканимӕ бацу, уӕд ӕрттивгӕ цы уа ӕмӕ цӕхӕр чи кала, уымӕ тынгдӕр лӕбуры цыфӕнды куы уа, уӕддӕр. Фӕлӕ иу хъуыды ахӕм загъта, зӕгъгӕ, дам, нӕм ис нӕхимӕ фадӕттӕ, цӕмӕй уыцы куыстад йӕ къахыл слӕууа ӕмӕ уой дӕр, дам, ма сӕ кӕнын райдайӕм, зӕгъгӕ, уыцы хъацӕнтӕ. Дӕумӕ дӕр афтӕ кӕсы, Олег, ӕмӕ нӕ фадӕттӕ уый фаг сты? Цы хомагӕй, цы куыстадӕй, цы адӕмы тыхтӕй? Иван цы загъта, ууыл ӕз кӕмдӕр разы дӕн, кӕмдӕр нӕ. Разы дӕн уый, ууыл ӕмӕ Ирыстоны бирӕ ис геологон хабармӕ гӕсгӕ бирӕ хъацӕнтӕ ис. Ир куы райсӕм мӕнӕ доломит, зӕгъгӕ, доломитовая кружка, кӕнӕ та мергель, нӕ уый дӕр карбонаттӕ дзы бирӕ кальций, зӕгъгӕ, кальций СО3. Мӕ уый ахсджиаг мелиорант у. Ер туаг зӕххытыл мах Советон Цӕдисы рӕстӕджы комгӕроны куыстон агроном ӕмӕ ӕз хорз хъуыды кӕнын. 1200 тонны райстам мах мергель, цӕмӕй нӕ быдыртыл бахӕссӕм ӕмӕ йӕ туагдзинад фӕкъаддӕр у. Йе рхъыгагӕн нӕ райдай нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ махӕн нӕ республикӕйы мергель цы зонгӕ дӕр нӕ кӕнӕм. Никуы йӕ фехъуыстон ӕз дӕр. Ӕмӕ уӕд Доломитовый крошка. Мӕ уый тынг ахсджиаг у, цӕмӕн ӕмӕ зайӕгойтӕн алкӕмӕн дӕр ис йӕхи интервал. Нӕ афтӕ хонӕм мах. Ӕр картоф хорз зайы йӕ туаг куа фондзмӕ ӕрдӕг авдмӕ. Ӕвсы промежуток хорз тыллӕг дӕтты. Ӕмӕ алы зайӕгойӕн дӕр кӕнын хъӕуы йӕхи уавӕртӕ. Ӕмӕ мӕнӕ байхъуыстон, мӕнӕн бирӕ ис хомӕгтӕ махмӕ нӕ, фӕлӕ геологийы фарст афтӕ у, минералтӕ, ӕмӕ минерал та слагают горные породы афтӕ у. Ӕмӕ алы минералӕн дӕр и химический состав. Мӕ ис ахӕм элементтӕ, кӕцытӕ знаггад хӕссынц. Ер бирӕ, бирӕ ис мишьяк. Ныхасӕн зӕгъын нӕ. Ӕмӕ уый сӕрмӕг ӕмӕ геологтӕ чи сты, нӕ уыдон уыцы иртасӕн хабӕрттӕ дзӕгъӕлы нӕ кодтой. Ерола Патитте Мурманскы области мах ласӕм минералтӕ ӕмӕ дзы фосфорный удобренийтӕ далӕ кӕмдӕр аразӕм. Советон Цӕдис йӕ тӕккӕ тӕмӕны куы уыдис, уӕд ӕппӕты фылдӕр заводтӕ уыдис Таджикистанты дӕлӕ Астӕуккаг Азийы уыцы рӕтты. Уӕдӕ ам дӕр нӕмӕнгӕй уыцы фарстатӕ лыггонд хъуамӕ уыдаиккой. Геологтӕ кӕм лаздӕккой, ахӕм ам нал баззадис махмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ бынӕтты. Фӕлӕ раст зӕгъы Иван, уымӕй ма дзы ис ахӕм ӕрмӕгтӕ нӕ, кӕцытӕй хомӕгтӕй, кӕцытӕ бӕззынц ӕмӕ зам саразӕн ис. Ермӕны министрады куы куыстон, хъӕуон хӕдзарады министрады, уӕд мах арӕзтам и программӕ, уыдис федералон программӕ «Повышение плодородия почв», зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы программӕмӕ гӕсгӕ мах дӕр нӕхи программӕ сарӕзтам ӕмӕ дзы мӕнӕ туаг зӕххыты нымӕц, цӕмӕй сӕ фӕзуат фылдӕрӕй-фылдӕр ма кӕна азӕй-азмӕ, уый тыххӕй нӕмӕнгӕй хъуамӕ хӕссын райдыдтаиккам ацы миллиард, мӕнӕ Мергель кӕй хонӕм, уый. Кӕннод та доломитовый крошка, известкование хуыйны ацы агротехнический прием. Ӕмӕ хъуамӕ сарӕзтаиккам завод. Уыцы заводӕн йӕ бон уыдис алы аз дӕр 102 тонны уадзын. Ӕви мӕнӕ хъуыди уыцы рӕстӕджы авд миллионы. Уый уыдис дӕсӕм азы. Дыууӕсӕдӕ дӕсӕм азы. Уыйас диссаджы хца дӕр нӕ уыдысты. Ис сты. О, ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ, раст зӕгъы, бынӕттон ӕвӕрдтӕй пайда кӕнын хъӕуы ӕмӕ ахӕм заводтӕ арӕзт куы рцӕуой, уӕд пайда уыдзысты хъӕууон хӕдзарадӕн. Еры мӕнӕ масштабный кӕй хонӕм, промышленный предприяти, зӕгъгӕ, нӕ цӕмӕй канд махӕн нӕ, фӕлӕ ма йӕ бон дардмӕ дӕр уӕй кӕна. Уый тыххӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, экономикон авналӕнтӕ мӕ фадӕттӕ, Руслан. Ды мӕ гӕсгӕ мӕ бамбардзынӕ. Ӕмӕ саразӕн и заводтӕ, фӕлӕ хатт ма зӕгъын, хъӕуы геологон иртасӕн мадзӕлттӕ скӕнын, цӕмӕй сбӕлвырд кӕнӕм, хӕй пайда дӕр ибӕрц хӕссӕн гӕнӕнимӕ знаггад дӕр хӕсса. Хъӕуы хӕдзарадон продукци хӕрзхъӕддзинад адӕмӕй адӕмӕн нӕ зайын кӕнӕм, мӕ цӕмӕй ма сӕрхӕсса знаг знаггад. Олег афтӕ загъта, цӕймӕдӕрты Иванимӕ разы дӕ, цӕймӕдӕрты та нӕ. Нӕ, зӕгъгӕ, уымӕй загътай, мӕ завод саразын нӕ бантысдзӕн? Ӕви ма дзы уыди цавӕрдӕр Удобренитӕ уадзын мӕ бон нӕ бауыдзӕнис. Уымӕн мӕн хъӕуы авналӕн, стыр авналӕнтӕ. Фӕлӕ мӕнӕ кӕй загътон, ис нӕм хомӕгтӕ, кӕцытӕ мӕнӕ ер, например, Мергель нӕ, мӕ афтӕ примитивные переработки хъӕуы, ницы хъӕуы. Ӕрмӕстдӕр ӕрмур кӕн, щебенкӕйы хуызӕн мӕнӕ ӕмӕ йӕ быдыртӕм бахӕсс. Ӕмӕ уый стыр пайда раттид хъӕууон хӕдзарадӕн. Владимир, мӕнӕ Олег, мӕнмӕ гӕсгӕ замманай хъуыдытӕ загъта, ӕмӕ сӕ хъӕууон хӕдзарады министрад исты хуызы спайда кӕниккой, уӕд та? Ахӕм уавӕр нӕм нӕй, мах заводтӕ не скӕндзыстӕм. Завод нӕ, мӕнӕ ома бахӕссӕм, зӕгъгӕ, цӕмӕй зӕххыты туагад фӕкъаддӕр уа. Уӕдӕ куыд? Юра, бахатыр кӕнут. Уыцы заводы саразынӕн хъуамӕ кӕцыдӕр хай радтаид Уӕрӕсейы паддзахад, федералон бюджет. Уый мӕнӕ дӕсӕм азы кӕй кӕмӕй зӕгъын, уый. О, кӕцыдӕр хай та нӕхи бюджет. Стӕй ма дзы уыдис, значит, ахӕм хай дӕр гыццыл ныууагътой, цӕмӕй зӕхкусджытӕ сӕхӕдӕг дӕр бафтауой гыццыл мӕ уыцы фӕрӕзтӕ, хцайы фӕрӕзтӕ, мӕ иумӕ конд ӕрцӕуа ӕуцы завод. Ӕвзӕр нӕ уаид мӕнмӕ гӕсгӕ. Бӕргӕ хорз уаид. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд ацы хъуыдытӕ уӕхимӕ фӕнысан кӕнут. Ӕмӕ ма кӕд ма нын ахӕм фадат фӕуа, уӕд ма искуы раздӕхдзыстӕм ацы ныхасмӕ, цӕмӕй фӕбӕлвырддӕр кӕнӕм уыцы фӕндӕй исты рауади ӕви нӕ, уый. Бұны Оледжы ныхасымӕ гӕсгӕ зӕгъын мӕ зӕрды Мергел кӕй хонынц, Мергел, хёй адӕм куыддӕр ницӕуыл нымайынц. Ӕмӕ хёй у уӕлӕ Кавдаламиты хӕхтӕ ӕртӕ миллиард азтӕр сын чи фӕуыдзӕн. Хём Ӕгъуызарты Руслан кусы абон. Ӕмӕ хёй уыди мӕнӕ элементарный къӕдзӕх ссаддур. Ёсы Мергел Мах сыхыты, мӕнӕ Олег куыд загъта, хёй ӕнӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы. Ӕвдадзы хос Ӕнӕмӕнгӕ, уый у ӕвдадзы хос зӕххӕн. Дӕлӕ мӕ зӕххытыл кӕм-иу ӕй калдтой Олег, афтӕ обӕуттӕ-обӕуттӕ, йӕ абон дӕр дзы ӕппындӕр куы нӕ байхӕссай хъацӕнтӕ, уӕддӕр йӕ цы змис, афтӕ заметно кӕны. Ӕмӕ хиомӕй, кӕд министерство, уӕд хиомӕй. Ӕнцондӕр уавӕр чи? Уыцы куырӕйттӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ӕрдӕр сты. Раздӕр ластой уыдон мӕнӕ химийы гаражтӕ, иу заманы химийы гаражтӕ, сельхозхими. Ӕмӕ уыди зӕхтӕн хорз, туаг зӕхтӕн уый уымӕн ӕмбал нӕй. Ӕмӕ цӕмӕндӕр адӕм афтӕ аппӕрстой, кӕй аххосӕй бӕрӕг нӕй, фӕлӕ абон уый куы сног уайт, уӕд хорз у. Ӕмӕ кӕд уымӕн гӕнӕн и, Зынаргъ та куы нӕ уа йе ссад, фӕлӕ ласиккам дзы, ласиккам дзы, мой хӕссиккам, хорз дзаума у уый. Дзӕбӕх ма Асламӕй баныхас кӕнут. Асламӕй, о, Русланимӕ. Мӕнӕ ацы равдыст мах ӕртӕккӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иу бадзырдмӕ бафысдзыстӕм. Руслан, дӕумӕ та мӕ фӕнды раздӕхын. Мӕнӕ кӕмдӕртӕй айхъуыстам рдӕбон дӕр уыцы хъуыды чысыл раздӕр, зӕгъгӕ, дам, экологон ӕгъдауӕй адӕмы хсӕн ныффидар уыцы хъуыды, зӕгъгӕ, дам, мӕнӕ хъацӕнтӕ кӕуыл ныккӕнынц, уыдон экологон ӕгъдауӕй фаг хӕрзхъӕд нӕ вӕййынц, зӕгъгӕ. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ адӕмы сӕры уыцы хъуыды баззад, иугӕр дзы хъацӕнтӕ ныккодтой, зӕгъгӕ, уӕд февзӕрдӕр и. Ома уый мӕнӕ химийӕ йӕм бавнӕлдтой ӕмӕ дзы цыдӕр ӕвзӕрдзинӕдтӕ фендзыстӕм, зӕгъгӕ. Иннӕтӕ афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ ома фӕлтау дзы ма кӕнӕнт хъацӕнтӕ, зӕгъгӕ, фӕлтау тыллӕг дӕр фӕкъаддӕр уӕд, зӕгъгӕ. Мӕнӕ уырыссаг ӕмбисондау, дыууӕ знаггадӕй, дам, къаддӕр кӕцы у, зӕгъгӕ, уый, дам, равзардзынӕн, зӕгъгӕ. Ды куыд экономист, мӕнӕн иннӕ уазджыты дзуапп мӕнмӕ гӕсгӕ зонын, фӕлӕ мӕ фӕнды дӕумӕ байхъусын. Куыд экономист, цы равзарис, бынтон ӕнӕхъацӕнтӕй ӕви дзӕбӕх бӕзджын ӕмӕ нуарджын тыллӕг куыд райсӕм, уый? Ӕртӕккӕ канд Уӕрӕсейы, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ дунейы ис ахӕм ӕрхъуыды кодтой органический продукци хинӕуи. Ӕмӕ уый конд у афтӕ, ӕмӕ зӕхх дӕр фыццаг ныссыгъдӕг кӕнынц, ӕмӕ дзы мацы уа минералон ӕндӕрӕй, ӕмӕ уӕд сыгъдӕгӕй кӕнынц, мӕнӕ дӕй мӕнӕ хъӕууон хӕдзарад цы радтой фос фӕстӕ, ӕмӕ йӕ уымӕй скӕнынц. Мой адӕймаг ӕфсӕст куы уа, уӕд уый ис архайӕн. Ӕфсӕст куы уа ӕмӕ дӕм алцыдӕр фаг куы уа, уый тыххӕй уымӕн йӕ аргъ фылдӕр у. Уымӕй бирӕ не скӕндзынӕ, стӕй йыл исты бындзуан дӕр истӕмӕй куы фӕтыхса, уӕд нал уыдзӕни. Ӕмӕ уымӕн йӕ объем вӕййы гыццыл. Ӕмӕ гыццыл о ис кӕнӕн афтӕ, мӕнӕ зынаргъӕй ӕмӕ уӕй кӕнын, уый алчи нӕ балхӕндзӕн. Фӕлӕ фылдӕр цӕмӕй адӕм хормаг ма уой, уый тыххӕй хъӕуы бакусын. Ер мӕнӕ минерал уа, хими уа, уыдонӕн иууылдӕр ис бӕрцытӕ. Мӕнӕ цӕмӕ цӕуыл дзурӕм, уыдон. Мӕ куыд загъта, алцӕмӕй дӕр дзы хъӕуы йӕ бӕрц, уымӕй фылдӕр куы нӕ радтай, уӕд уӕд ӕвзӕрӕй ницы дӕтты. Фӕлӕ дзы ӕгӕр куы акӕнай, уӕд хорз нӕ уыдзӕн. Мӕ уымӕ паддзахад кӕсы, стӕй мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ис ГОСТ. Ма уымӕ гӕсгӕ конд куы уа, уӕд адӕймагӕн дӕр ӕвзӕр нӕу, пайда у, стӕй йӕ тыллӕг уыдзӕн бирӕ. Цас фылдӕр уа иу гектарӕй, цас фылдӕр, уыйас йӕ аргъ къаддӕр у. Мод адӕмӕн пайдадӕр, йӕ бон дзы фылдӕр балхӕнын у. Стӕй уӕд фӕсарӕнмӕ дӕр дзауӕй кӕндзӕн, уӕддӕр пайда у. Ӕнӕуый та у, ныхас дӕр нӕй, дӕхи цӕхӕрадоны цы скӕнай, уый хуыздӕр у, адджындӕр у. Афтӕ, фӕлӕ кӕй бон у, се ппӕты бон афтӕ. Уӕдӕ. Владимир, зӕгъ-ма дӕумӕ гӕсгӕ, мӕнӕ абон цӕуыл ныхас кӕнӕм, ӕппӕт райдианмӕ загътон уыцы хъуыды дӕр, фӕлӕ уӕддӕр дӕумӕ гӕсгӕ адӕм иууылдӕр уыцы хъуыддӕгтӕм се ргом фаг здахынц, мӕнӕ цы хӕрынц, куыд хӕрынц, хъацӕнтӕ ли ӕви йыл нӕй, уыдӕттӕм Куыд дӕм кӕсы? Хуымӕтӕг адӕм, мӕнӕ цӕрджытӕй зӕгъын. Ну, цас хъӕуы, уыйас нӕ. Цас хъӕуы, уыйас нӕ, нӕ? Афтӕ дӕм кӕсы. Цӕмӕ дӕ бафарстон, уый фӕнысан кӕндзынӕн. Мах бавдӕлдыстӕм мӕ мын ацы равдыст ныффыссыны размӕ. Нӕ социалон хӕсты иу чысыл ӕрфарст сарӕзтам. Радтам дзы хӕрзхуымӕтӕг фарст адӕммӕ. Хъӕууон хӕдзарадӕн ӕнтыстджын уӕвӕн ис ӕнӕ минералон хъацӕнтӕй ӕви нӕ, зӕгъгӕ. Цы бӕрӕггӕнӕнтӕ федтам, уый ма нын равдисут ӕмӕ уын сӕ зӕгъдзынӕн ӕз дӕр. Уӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ райстам мах нӕ социалон хызтӕй. Иу цалдӕр боны сӕм кастыстӕм ӕмӕ хъуыстам. Уӕртӕ дзы ис уӕвӕн, зӕгъгӕ, ӕнтыстджын хъӕууон хӕдзарадӕн ӕнӕхъацӕнтӕй уыдон YouTube каналы загътой 13 процентӕй. Уыцы адӕмӕй чи дзы схъӕлӕс кодта, уыдонӕй ӕдӕппӕтӕй хъӕлӕстӕ уыдысты 633. Ӕвӕццӕгӕн, ис уӕвӕн, уыдон уыдысты 8%. Ӕвӕццӕгӕн, нӕй уӕвӕн 35%. Бынтондӕр нӕй уӕвӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ раст зӕгъгӕ, гыццылмӕ цыдӕр фӕныфсджын кодта уыцы хъуыддагон ма уӕддӕр адӕм. Здахынц се ргом уыцы хабӕрттӕм. Ӕппындӕр нӕй уӕвӕн ӕнтыстджын хъӕууон хӕдзарадӕн ӕнӕ минералон хъацӕнтӕй ахӕм хъуыды чи раргом кодта, уыдон уыдысты 43%. Ӕртӕ ма дзы хи вариант, зӕгъгӕ, комментариты фӕнысан кодтой. Телеграм-канал 38 хъӕлӕсы райстам, уым ис уӕвӕн 2% йеддӕмӕ нӕ загътой, ӕвӕццӕгӕн ис уӕвӕн 3%, ӕвӕццӕгӕн нӕй уӕвӕн 5%, Нӕй уӕвӕн ӕппындӕр 45%. Комментариты ницы фӕнысан кодтой. Уӕвгӕ комментариты та мӕхимӕ дзы иу цалдӕр рафыстон, куыд фӕзӕгъынц, алыхуызон ныхӕстӕ дзы уыди, фӕлӕ дзы мӕнӕ мӕ цӕст цӕуыл ӕрхӕцыд, уыдон та уыдысты ахӕмтӕ. Сӕ иу загъта, рахизын хъӕуы ӕрмӕстдӕр ӕрдзон хъацӕнтӕм. Иван дӕр, Ӕлборты Иван дӕр уӕлейы сӕ кой кодта. Иутӕ дзы загътой, иннӕтӕ ӕнӕхъацӕнтӕй зынгӕ фӕзынаргъдӕр уыдзӕн, зӕгъгӕ, хъӕууонхӕдзарадон продукци. Стӕй мӕнӕ тынг дзы тынг кӕуыл бадис кодтон, иу хабар та дзы ахӕм уыди. Хуссар Америкӕйы, дам, Уӕрӕсейы раздӕры цӕрджытӕ, зӕронд диныл хӕст адӕм, Кусынц тынг стыр фӕзуӕттыл ӕнӕхъацӕнтӕй, фӕлӕ нырыккон техникӕйӕ. Ӕмӕ, дам, сӕ бӕркӕдтӕн ныккӕнӕн дӕр нӕй, зӕгъгӕ. Уый мӕм ахӕм диссаг фӕкасти, ӕмӕ йӕ райдыдтон интернеты агурын, зӕгъын, уый цӕг афтӕ у, нӕ бауырндзӕн, уый цӕг дӕр афтӕ у. Ссардтон ахӕм ӕрмӕджытӕ ӕмӕ цӕгӕй дӕр ӕппындӕр ницӕмӕй пайда кӕнынц. Мӕнӕ хъацӕнты номыл мӕн абон цӕй кой кӕнӕм, уыдонмӕ ӕппындӕр не вналынц, фӕлӕ сӕм цавӕрдӕр диссаджы техникӕимӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ тыллӕг сӕ разӕй згъоры. Ахӕм хабӕрттӕ. Руслан, зӕгъ-ма, мӕнӕ дӕм ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ диссаг фӕкастысты ӕви нӕ? Мӕм диссагӕй ницы каст, уый нӕ уый раст у, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр адӕм раст хъуыды кӕнынц. Фӕлӕ мӕнӕ кӕй загътай Хуссар Америкӕйы, уый сӕ зӕххытӕ дзӕбӕх сты, стӕй дзы парахат. Йӕ заманы дзы нӕ уыди, чи сыл архайы ӕмӕ дзӕбӕх, ӕмӕ мӕнӕ кӕй фӕзынд севооборот, это уымӕй архайынц ӕмӕ сӕ фаг кусынц. Мӕ уыдон тӕккӕ Африкӕйы куы цӕриккой, уӕд сӕм ӕз бакӕсин, уыдон мӕнӕ сӕ рагон технологитӕй куыд кусиккой, кӕннод зӕхх бынтон хорз куы нӕ уа, уӕд цы йын Уӕд дзы дӕхи дӕр амард Уӕд дзӕбӕх зӕхтӕм куы уа, ӕмӕ Уӕрӕсейы дӕр афтӕ кусӕн. Махмӕ дӕр ранӕй-рӕтты мӕнӕ Мӕздӕджы къӕвда нӕ уары. Ам алы бон уаргӕ кӕны Дзӕуджыхъӕу, Мӕздӕджы та къӕвда нӕ уары. Ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзынынц оросительный системӕ, уыдӕттӕ дзы куы нӕ скӕнай, уӕд дын дӕ хур дын басудздзӕни. Дӕ тыллӕг ӕмӕ цы дзы ркӕрддзынӕ, ницы. Фӕлӕ Дзӕуджыхъӕуы та ам та арӕх уары хӕстӕгдӕр хох Хохмӕ фылдӕр уары, стӕй уым дон фылдӕр и, уым дӕ бон уымӕ цӕмӕ кӕнай. Фӕлӕ уым та зӕхх ӕндӕр хызон у. Мӕ дзы о, кӕмдӕр дзы и равзарын. Дынджыр зӕхх куы адзы иу ран равзарын, уым кус, ныхас нӕй. Фӕлӕ ӕрӕй ӕнӕхъӕн дунейы куы райсай, уӕд нӕ фаг кӕны. Ӕртӕккӕ хойраг нӕ фаг кӕны, тыллӕг нӕ фаг кӕны. Ӕмӕ ӕртӕккӕ иууылдӕр куы зӕгъой, мӕнӕ дзы ницы удобрени вӕрӕм, уӕд се рдӕг, хъыгагӕн, хъуамӕ райсом бонмӕ хӕццӕ дӕр ма бауой. Ӕмӕ о, цалдӕр ма дзы баззайдзӕни, фӕлӕ нӕй, афтӕ тӕккӕ афтӕ кусӕн нӕй. Бамбӕрстон дӕн. Нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ ма мӕ цыфӕнды фехъусын сымахӕй. Олег, фӕлхасадон бадзырд. Зонӕм ӕй, хӕрзӕрӕджы Уӕрӕсе, Турк, Украинӕ ӕмӕ Иугонд Нациты Организаци уӕртӕ Стамбулы уӕвгӕй бафыстой фӕлхасадон бадзырд, зӕгъгӕ, дам, мӕнӕ Украинӕйы цы мӕнӕутӕ и, уыдоны раласынӕн цӕмӕй фадӕттӕ уа ӕмӕ сын саразӕм, зӕгъгӕ, уыцы фадӕттӕ уый тыххӕй. Ныхас дзы цыд минералон хъацӕнтыл дӕр. Дӕумӕ гӕсгӕ, уый цӕуыл дзурӕг у? О, цӕуы мӕнӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операци цӕуы, фӕлӕ уӕддӕр адӕм кӕрӕдзи мбарын райдыдтой ӕмӕ райсом бон цӕгӕйдӕр сӕ фынгтыл цы рвӕрой, ууыл хъуыды кӕнын хъӕуы. Ӕви нырма раджы у уымӕн? Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, минералон хъацӕнтӕн кӕд ӕлхӕнӕг ис, уӕд ӕй уӕд сӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы, хъӕуынц, цӕмӕй сӕхимӕ исты рзайын кӕной хӕрзхъӕд продукци, сӕ адӕмы фаг куыд кӕной, афтӕ. Ӕмӕ ууыл дзурӕг у, кӕй архайынц, цӕмӕй сӕхи хабӕрттӕ фӕнывыл кӕной, ууыл. Мӕнӕуы тыххӕй та афтӕ зӕгъӕн, бирӕ фӕкуыстон хъӕууон хӕдзарады 40 аз. Ме афтӕ зӕгъӕн ис нормӕтӕ, медицинон нормӕтӕ. Хуыйнынц нормы потребления, годовые нормы потребления на одного человека. Ӕмӕ цӕмӕй адӕймагон нӕниз, цӕмӕй йӕ куыст куыд афтӕ кӕна, рынчын адӕймаг йӕ куыст никуы бакӕндзӕн нывыл, хъуамӕ нӕниз уа. Ӕмӕ ис медицинон нормӕтӕ ӕмӕ цал адӕймаджы цӕры нӕ бӕстӕйы ахаттӕй кӕнӕ цы нормӕ ӕмӕ нӕм хъуамӕ картоф дӕр уыйбӕрц уа, халсартӕ дӕр хъуамӕ уыйбӕрц уой, дыргътӕ дӕр уӕдӕй афтӕ. Ӕмӕ йеуӕд куы ахӕм уавӕрмӕ куы рцӕуай ӕмӕ мӕнӕ дӕхи фаг кӕн, зӕгъгӕ, дадӕмӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ, уӕд уӕлӕмхасӕн дӕм чи дон уӕй кӕн, далӕ сӕ. былӕй дӕр акал. Мӕнӕ Ткачев куы рбацыдис министрӕй, хъӕуон хӕдзарады министрад, иу ныхас мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Йод афтӕ загъта, показателем эффективной работы нашей отрасли аграрно-промышленного комплекса страны будет служить тот порог производства, который обеспечит население полностью продуктов питания. Мӕ мын афтӕ дӕр загъта, субъекттӕ дам мӕнӕ хъӕуы реляцитӕ, мӕнӕ тагъд хуыздӕр бакуыстон, мӕнӕ ахӕм урожай райстон. Дӕ адӕмы бӕрц кӕд уадзыс, уӕд дӕ сӕрӕбон бирӕ. Кӕд нӕ уадзыс, уӕд бацархай цӕмӕй уыцы нормӕмӕ ссӕуай. Мӕ тыххӕй зӕгъын ӕз алы мӕнӕ Уӕрӕсейы паддзахад ис нӕ постановление ӕмӕ дзы социально значимые виды продукции хуыйны. Мӕсты 24 ӕмӕ уыцы продукцитӕ хъуамӕ регулируемы в стране сӕргътӕ. Ӕмӕ цӕмӕн афтӕ кӕнынц? Уымӕн ӕмӕ бирӕтӕн сӕ бон балхӕнын нӕу, цӕмӕй хӕрой ӕмӕ се нӕниздзинад сӕ бынаты уа, уый. Моя сторонник уыдоны фарсыл лӕууын, ӕрзайын кӕд дӕхимӕ дадӕмӕ бафсадмӕ, стӕй уӕд уӕлӕмхасӕнтӕ иуварсауӕй кӕн. Продукцийӕ дӕр, стӕй уӕд мӕн авналӕнтӕй дӕр химион ӕмӕ биологон препараттӕ, минералон хъацӕнтӕм афтӕ дарддӕр. Мӕнӕ Руслан раст загъта, нефть, газ бирӕ нӕм ис. Ӕмӕ нӕхи промышленность афтӕ размӕ ракӕнӕм, ӕмӕ цӕмӕй алы отрасль дӕр уӕм Фӕзминаг. Фӕзминаг, о. Разӕй. Е уӕд нӕмӕ алырдгӕй дӕр ӕлхӕнгӕ дӕр нӕ кӕндзысты мӕнӕ уӕд мӕ гӕсгӕ Нӕхи нӕ, нӕхи нӕ, Олег, нӕхи нын ма балхӕнӕнт, цы уадзӕм, уый. Нӕ, уый, о, о, о. Бузныг. Фӕвӕййы нӕ рӕстӕг ӕцӕгӕйдӕр, фӕлӕ ма мӕ цыфӕнды фехъусын, уый кой скӕндзынӕн ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд хӕрзцыбырӕй. Уал кӕмӕй дӕр мӕ фехъусын фӕнды иу хъуыддаг. Мӕн абон цӕуыл ныхас кодтам, уым уӕддӕр, куыд фӕзӕгъынц, рагацау ныхӕстӕ уыйас кадджын не сты, уымӕн ӕмӕ, дам, никуы рцӕуынц, зӕгъгӕ, фӕлӕ уӕддӕр уӕ хъуыдытӕ мӕ фӕнды фехъусын. Куыд уыдзӕн ӕмӕ цӕуыл ахицӕн уыдзӕн минералон хъацӕнтимӕ баст уавӕр Уӕрӕсейы? Дӕ хорзӕхӕй, Сафар. Уыдзӕн дзы зындзинӕдтӕ фендзыстӕм ӕви уӕддӕр банывыл уыдзӕни, куыд дӕм кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ зындзинӕдтӕ нӕ фендзыстӕм Уӕрӕсейы аздӕри. Мӕнӕ электроцинчы баурӕдтой, фӕлӕ электроцинчы Олег зыдтай уыцы кислота тынг сӕрмагондӕй хъуыди дӕлӕ Невинкӕйы заводтӕ Уыцы хъацӕн цӕмӕй уадзой? Уыцы кислота уым тынг едӕй истой. Ну, ис Уӕрӕсейы уыцы кислота дӕр фаг. Фӕлӕ Уӕрӕсейы зындзинадӕй ницы уыдзӕн. Ӕмӕ гайддӕр Ницы. Олег, дӕ хъуыдытӕ? Мӕнмӕ цӕмӕдӕр афтӕ кӕсы мӕ уавӕр ноджы фӕхуыздӕр уыдзӕнис хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ хъацӕнтӕ мӕнӕ фӕсарӕнмӕ кӕй ӕрвитӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ нымӕц сӕ бӕрц фӕкъаддӕр уыдзӕни. Мӕнӕ фылдӕр зайдзӕнис. Ӕмӕ сӕ чи уадзы, уыдон ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыдзӕни, цӕмӕй сын саргъ ӕрыппарой, цӕмӕй сӕ фылдӕр ӕлхӕной. Мӕ уый нӕ мӕн хъӕуы, уымӕн ӕмӕ мах абон куы нӕ хъуыды кӕнӕм, цалдӕр поколенийы фӕстӕ махӕн нӕ потомӕгтӕ цы кусдзысты, уый, уӕд зӕххы хабӕрттӕ рауатмӕ рцӕудзысты. Ис органикон хъӕуы хӕдзарад. Ӕмӕ мӕнӕ Руслан куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ куы кусай, науӕд тыллӕгтӕ сты ныллӕг. Ӕмӕ дӕуӕн ӕз куы загътон, бирӕ продукцийӕ нӕм нырма мах ййафӕм хъыгдард, ома нӕм уыйбӕрц нӕй, цы нӕ хъӕуы медицинон нормӕтӕм гӕсгӕ. Мах ӕртӕккӕ органикон уӕдмӕ куы рацӕуӕм земледелимӕ, уӕд бирӕ къаддӕр исдзыстӕм, уӕд адӕм мӕгуырдӕр кӕндзысты, къаддӕр сын уыдзӕни хӕринаг. Ма уал цалынмӕ гӕнӕн ма амал ис, уӕдмӕ минералон хъацӕнтыл архайӕм, ӕрхъуыды кӕнӕм ног технологитӕ, мӕнӕ ресурсосберегающийтӕ кӕй хъӕуынц, уыдон. Ног техникӕ, высокопроизводительный, иу цыдыл цалдӕр технологон операци, иу цыдӕн чи кӕны мӕ зӕхх чи нӕ нӕмы, мӕ не уавӕртӕ чи нӕ хъыгдары, ахӕмтӕ. Мӕ еуӕд бирӕ куы уадзӕм, адӕм куы бафсӕдой, уӕд фӕстӕ рахизӕн ис органикон зӕхкуыстмӕ. Дарддӕр къӕпхӕнмӕ. Дарддӕр зео. Фӕлӕ удобрениты тыххӕй афтӕ зӕгъӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ хабӕрттӕ хуыздӕр йеддӕмӕ зӕрдӕ нӕ уыдзысты. Бамбӕрстон, Олег. Дӕ хорзӕхӕй, Владимир, ды та куыд хъуыды кӕныс? Ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын, алцыдӕр уыдзӕн хорз. Минералон хъацӕнтӕ Уӕрӕсейы ис бирӕ, алыхуызон хъацӕнтӕ. Фӕлӕ сын сӕ аргъӕн бынмӕ ӕрыппарын, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бон не суыдзӕн. Фӕлӕ сӕ бауромӕн и. Уӕрӕсейы паддзахад куы зӕгъа, уӕд сӕ бауромдзысты ӕмӕ уӕд хъӕууонхӕдзарадоны дӕр уыдзӕн фаг. Бузныг. Ӕмӕ, Руслан, дӕ хатдзӕг. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хормаг нӕ уыдзыстӕм, фӕлӕ нӕ куыст нӕм нырма тынг бирӕ и. Хъӕууон хӕдзарад уа, иннӕ хӕйттӕ сты экономикӕйы куыст нӕм бирӕ и, ӕмӕ хъӕуы бавналын ӕмӕ кусын. Уӕд фӕзынынц дӕ. Хыммӕ чидӕр хым кӕнынмӕ не рбацӕудзӕн, фӕсарӕнтӕй не рбацӕудзысты, мӕ не скӕндзысты. Дӕхӕдӕг байтау мӕ фӕззӕджы ркӕрд, мӕ ӕртӕккӕ хъӕу бавнал, мӕнӕ фӕзӕнц, мӕнӕ йод куы райдтаиккам де рудаид. Мӕнӕ йӕ райдайын хъӕуы. Мӕ дарддӕр хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕндзӕн, мӕ кусын хъӕуы иумӕйагӕй. Зонӕм ӕй, цы нӕ хъӕуы кӕнын, уый, мӕ кусын хъӕуы, мӕ хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕндзыстӕм. Уӕд. Бамбӕрстон. Стыр бузныг, нӕ рӕстӕг фӕци, хъыгагӕн. Абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтат, мӕ ацы ныхас кӕй рауад не хсӕн, уый тыххӕй. Цы загътат, уыдон кӕд кӕдӕм ӕмбӕлы ӕмӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдон сӕ кӕд фехъусиккой ӕмӕ дарддӕр нӕ царды фадӕттӕ дӕр уыцы хъуыдытӕм гӕсгӕ куы аразиккой, уый мӕ уырны мӕн дӕр. Бузныг уын. Дзурын цӕуыл хъӕуы, фӕлӕ дзурын иуӕй-иу хатт цӕуылнӕ фӕуӕндӕм, уый абон уыдис нӕ ныхасы сӕр. Цал адӕймаджы ис зӕххы къорийыл хъуыдытӕ дӕр уал сты, фӕлӕ дзы ӕрвылбон хӕрыны сагъӕсӕй тыхджындӕр иу дӕр нӕу. Чи зоны, нӕ абоны дзуринаг искӕмӕ хъазгӕмхасӕнты ныхас фӕкӕса, афтӕмӕй та фынгыл куы ницы рос кӕна, уӕд адӕймаджы хъазынмӕ нӕ равдӕлдзӕн. Фыдӕлтӕй баззад, афтид голлаг хъил нӕ лӕууы, зӕгъгӕ. Хуыцау ма зӕгъӕт ӕмӕ афтид голджыты дуг ралӕууа, фӕлхасадон хӕст гӕрзифтонг хӕсты тӕккӕ фӕсвӕд лӕууы. Нӕ бӕстӕй уый ӕмбарынц ӕмӕ цӕуынц йӕ ныхмӕ. Цас ӕнтыстджынӕй, уый рӕстӕг дӕр амондзӕн. Афтӕ куы зӕгъӕм, ӕмӕ нын минералон хъацӕнтӕ уыцы хӕсты хотых сты, уӕд нӕ фӕрӕдийдзыстӕм. Ӕмӕ уыцы хотых хъуамӕ арӕхстджын къухты уа, цӕмӕй дзы искӕмӕ дӕр ӕнӕхъуаджы ма ӕвзидӕм ӕмӕ дзы нӕхи хъахъхъӕнын дӕр фӕразӕм. Ӕрцӕудзӕн та хуыздӕр дуг ӕнӕмӕнг, йӕ бындуры уыдзысты абоны уынаффӕтӕ, рӕстмӕ нын ахъаз бакӕнӕнт. Мӕ ном Хъулаты Юрий, абон алыхатт фӕуӕд, бӕрц дӕр зонын хъӕуы.